juqv norm fai 10, mbuo aengx bieqc daaih orqc, jiez gorn koi wuic orqc, hnangv naaic nor. Liuz aeqv, yiem wuic nyei ziangh hoc mbuo oix maaih koi wuic nyei yietc nyeic fai gorngv waac zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoc, mangc gaax mienh muoz gorx-youz dorh muoc yiem haaix bung, yiem haaix norm dorngx daaih, hitv deix hmuangx maaih maanc bun orqc ninh mbuo nyei wuic nyei bieiv zeiv orqc, gorngv waac zipv mbuo oc. Hnangv naaic nor se jiu tong bun mbuo hiuv deix hnangv naaiv ndaangc. Liuz aeqv, mbuo aengx borqv jienv mingh nqa'haav orqc, mbuo aengx 7 norm 15 buon mbuo aengx borqv jienv zoux orqc, leiz-baaix buoqc zaangc ceng Tin-Hungh da'nyeic kang. Liuz aeqv, lungh muonz orqc mbuo zunh doz orqc, maaih zunh doz mienh se maaih orqc, Zanc Fin fin-saeng yiem Janx-Zei Deic-Bung daaih zunh doz orqc, yiem hitv hmuangx oc. Hnangv nor nor liuz aeqv, nqa'haav mbuo jangx buoz njormh hitv kuonx. Naaiv se benx 26 wuov hnoi aengx jiu tong diqv dien 27 wuov hnoi oc. 27 wuov hnoi lungh ndorm zanc mbuo jiez sin daaih 6 norm jiez sin, 6 norm 30 mbuo aengx bieqc daaih juangc jienv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx borqv jienv naaic orqc, mbuo buoqc zaangc ziangx liuz mbuo aengx muangx zunh doz orqc, Zanc Yunh fin-saeng dorh mbuo muangx orqc zunh doz. Liuz aeqv, mbuo nyanc lungh ndorm oc. Nyanc baac lungh ndorm liuz yiem 6 norm taux 12 norm mbuo bangc naaiv deix buo norm ziangh hoc orqc, hoc dienx taaih buangv 30 hnyangx orqc. Yiem naaiv norm dorngx orqc, mbuo yaac maaih camv nyungc nyei yiem naaiv norm hoc dienx taaih buangv 30 hnyangx yiem naaiv gu'nyuoz. Liuz aeqv, mbuo aengx hitv kuonx nyanc lungh aanx liuz, lengc jeiv nyei jiu tong njang hnoi lungh aanx nor mbuo oix maaih lengc jeiv nyei lai-hnaangx kuv deix orqc. Naaiv nor bun mbuo lengc jeiv nyei caux jienv wuic, wuic aengx caux jienv dienx taaih orqc, gapv jienv mbenc donx hnaangx. Aengx jangx gorngv lengc jeiv deix orqc, bun mbuo duqv juangc jienv nyanc, juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor se jiu tong bun mbuo. Liuz aeqv, njang hnoi nqa'haav aanx nyanc baac lungh aanx mbuo maaih jiuv a'njaaux nyien deix oc. M'sieqv dorn nor mbenc jienv nor cunx sim, maaih zingh nyeic mbenc jienv ndau bun orqc. M'sieqv dorn mbuo mangc longx orv, mv dorh muoz-ziux daaih wuov deix nor mbuo ga'zeix lorz ziangx mbenc ziangx muoz-ziux orqc. Maaih m'sieqv dorn cunx sim, aengx longc zoqc nyungc ga'naaiv, njapv ga'naaiv orqc. Liuz naaiv m'sieqv dorn nyei jiuv a'njaaux. Liuz m'jangc dorn nyei zoux hnyouv hnyouv fai buonv nyangv gongx oc. Kungx maaih buonv nyangv gongx fai lorqc. O, aengx maaih bei dorng caux jienv. Naaiv se m'jangc dorn nyei jiuv nyei a'njaaux. Liuz jiu tong bun mbuo hnangv naaiv hiuv orqc. Liuz aeqv, mbuo maaih การละเล่นพื้นบ้าน jiuv a'njaaux. Liuz aeqv, taux nqa'haav mbuo nyanc liuz norm hmuangx mbuo aengx borqv jienv orqc, nqa'haav da'nyeic muonz mbuo aengx juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, aengx juangc jienv muangx zunh doz orqc, yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo daaih orqc, muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, 28 wuov ndorm fih hnangv nyei oc, 6 norm, mbuo jiez sin daaih 6 norm 30 mbuo aengx bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndorm zanc orqc, yaac fuqv fin-saeng aengx dorh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, mbuo aengx hitv kuonx, hitv dangh kuonx mbuo tengx jienv siou diqv dien dorngx liuz aeqv, mbuo aengx borqv jienv nqa'haav laai wuov nzunc se orqc, juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh liuz aeqv, aengx muangx Ging-Sou nyei waac se naaiv Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo orqc hnangv naaic nor. Yiem naaiv liuz aeqv, dongh wuov 27 wuov nyanc baac lungh aanx mbuo aengx buoqc zaangc liuz aeqv, aengx maaih orqc, wuonh doz fin-saeng aengx zunh doz yietc nzunc ndaangc mbuo nyienz a'njaaux wuov oc. Hnangv naaic se longc ziangh hoc jiu tong deix bun mbuo hiuv haiz bieqc hnyouv hnangv naaiv ndaangc liuz. Yiem naaiv norm ziangh hoc nor mbuo mv gaengh longc ziangh hoc zipv haaix dauh orqc, liuz hitv deix hmuangx oc, hitv deix muangx maaih maanc longc ziangh hoc zipv mbuo gorngv maaih mienh muoz gorx-youz dorh muoz yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, maaih fin-saeng yiem deix haaix bung daaih liuz, hitv deix hmuangx maaih maanc longc ziangh hoc zipv mbuo orqc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc oc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc orqc bun i dauh fin-saeng youz orqc, Citv fin-saeng caux Ndoic fin-saeng oc, mangc gaax ninh mbuo orqc faaux daaih dorh mbuo zoux deix haaix nyungc, jiuv deix haaix nyungc orqc. Tov juix norm ziangh hoc bun ninh mbuo i dauh oc. Mbaix mbuox bun dangh ninh mbuo oc, mbaix mbuox zipv dangh ninh mbuo. Buix jienv mbuoqc daaih naaiv daaih mbenc jienv nyaanh daaih bun mbuo mv bei lorqc. Nyaanh hnamv. Zingh orqc. La'jiem fin-saeng ninh gorngv gaengh zipv mbuo lorqc, mv baac yie mbuo a'hneiv haic zipv meih mbuo oc. Ni sekv nzengc. Buatc haaix zanc dongh meih mbuo buatc yie mbuo i dauh faaux naaiv mv jiex nor, ninh mbuo paaiv yie mbuo daaih, ninh mbuo gorngv, meih mbuo, ninh mbuo bieqc wuic nyei mienh naaic, meih mbuo hoic deix ninh mbuo nor. Hnangv naaic yie mbuo daaih, mbuo daaih zuqc hoic ninh mbuo, zuqc hoic dangh meih mbuo, weic zuqc yie mbuo muangx ninh nyei waac. Hnangv naaic, naaic mbuo, mbuo duqv hiuv doic nzengc nyei fai? Haaix dauh hiuv duqv nzengc nyei sung buoz? Hnangv nor mv maaih oc, yie ganh longc mv hiuv duqv nzengc. Hnangv norm ziangh hoc yie mbuo longc ziangh hoc oc bun meih mbuo duqv lorz doic. Mv baac ninh gorngv maaih กติกา nor, mv hiuv mienh waac hnangv nor gorngv กติกา. Maaih leiz oc. Hnangv naaiv mbuo m'jangc dorn zuqc mingh lorz m'jangc dorn oc, mv dungx lorz m'sieqv dorn oc. Yie mbuo maaih mbuo nyei phone nyei saah. Tov mingh lorz yie naaic mbuox, yie naaic gaax meih yiem haaix norm jiu-baang, yie tov nqaapv fangx caux jienv oc. Bieqc hnyouv saah? Yie mbuo nqaapv fangx ziangh hoc nor mbuo oix zuqc mbuox ninh jatv jienv oc. Gorngv ninh mv jatv nor, nqaapv daaih nor yie mbuo mv longc oc, yie mbuo mv bun zingh nyeic oc. Naaiv se gorngv meih mbuo longc zingh nyeic nor, meih mbuo zuqc mbuox ninh gorngv, tov jatv bun dangh yie, yie mbuo nqaapv fangx. Yie mbuo baaux yietc diuh nzung oc, yie mbuo baaux yietc diuh nzung jopv nor, meih mbuo zuqc lorz duqv siec dauh. Siec dauh oc. Bieqc hnyouv saah? M'sieqv dorn lorz m'sieqv dorn, m'jangc dorn lorz m'jangc dorn, mv baac mv dungx longc yiem mbuo ganh nyei laangz oc. Se gorngv longc mbuo ganh nyei laangz mv longc oc. Bieqc hnyouv saah? Oix zuqc lorz ganh norm laangz oc. Liuz mingh, se gorngv mv maaih phone nyei hnangv nor zoux cin naaiv. Haaix dauh dongh mv maaih phone oc, mv maaih phone nqaapv mienh nyei fangx nor, jangx ninh nyei mbuox, jangx jienv hmien, mbuo naaic haaix dauh caux dauh gorngv waac, naaic liuz ninh nyei mbuox oc, jangx jienv ninh yiem haaix daaih, maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv oc, jangx taux nzengc mingh. Weic zuqc meih mv maaih phone nqaapv ninh nyei fangx. Liuz ninh gorngv a'jang nqaapv fangx nyei ziangh hoc oc, ninh gorngv mbu'ziex dauh nor? Siec dauh. Aav dangh yie mbuo zorqv duqv haaix dauh oc, liuz zorqv meih nyei phone daaih mangc gaax, meih nqaapv mv duqv siec dauh nor meih kouv aqv. Ninh hoic meih aqv. Hnangv naaic nqaapv liuz, oix zuqc naaic gaax ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Mv zeiz daaih yie mbuo mangc meih nyei phone liuz buatc ninh nyei fangx mv baac meih mv hiuv duqv ninh nyei mbuox nor yaac aengx kouv aqv. Kouv aqv. Bieqc hnyouv saah? Bieqc hnyouv nyei fai? Haaix dauh mv gaengh bieqc hnyouv duqv gaengh sung buoz oc. Bieqc hnyouv nor sung buoz. Bieqc hnyouv nor sung buoz oc. Maaih mv maaih ziex dauh naaiv bieqc hnyouv naaic. Aengx gorngv nzunc fai? Aengx zuqc gorngv nzunc fai? Meih nqaapv ninh ganh duqv oc. Nqaapv ninh mbuo, mv zeiz nqaapv mbuo oc. Oix zuqc nqaapv ninh mbuo oc. Mv baac ninh mbuo oix zuqc jatv jienv nor. Se gorngv ninh mbuo mv jatv norm fangx nor se mv longc oc. Bieqc hnyouv saah? Se gorngv ninh mbuo mv jatv nor, meih mbuo zuqc gorngv mbuox ninh tov jatv bun dangh yie oc, yie se daaih nqaapv. Bieqc hnyouv oc. Bieqc hnyouv fai? Bieqc hnyouv nor gunv sung buoz. Tov sung buoz oc, nzunc naaiv. O, laengz bieqc hnyouv loh. Buatc zoqc nyei. Da'faanh bieqc hnyouv buo biei dauh da'funx aqv. Mbuo jiez gorn oc. Hnangv naaic yie mbuo seix mangc mv nzunc aqv. Seix mangc oc. Tov souv jiez sin oc, souv jiez sin oc. Mbuo gunv yangh jienv mingh oc. Yangh jienv mingh. Siang-nzung. Mv nzung longc mbuo laangz mienh oc. Zuqc lorz ganh norm laangz mienh oc. Lorz ganh norm laangz nyei mienh, lorz ganh norm guoqv nyei mienh, lorz ganh norm dorngx nyei mienh, ganh norm jiu-baang nyei mienh oc. Jiez gorn oc, jiez gorn oc, nzunc naaiv. Mv dungx yiem dingc, gunv yangh mi'aqv oc, mv dungx yiem dingc. M'sieqv dorn lorz m'sieqv dorn oc. Laengz zingh Tin-Hungh. M'jangc dorn lorz m'jangc dorn. Doic ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Longc siec dauh oc, longc siec dauh. Duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac. M'sieqv dorn ganh mingh lorz m'sieqv dorn. M'sieqv dorn mingh lorz m'sieqv dorn oc. M'sieqv dorn ganh zuqc mingh lorz m'sieqv dorn. Bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei zaux, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Dingh ndaangc. Auv, dingh ndaangc oc. Dingh ndaangc, dingh ndaangc. Yie buatc maaih deix liemh zungv mv dongz. M'sieqv dorn siec dauh mv dongz oc, mv mingh haaix oc. Ninh mbuo za'gengh mv mingh haaix. Ninh mbuo daaih oix bun yie mbuo heuc faaux daaih naaiv hoic. Haaix dauh mv zoux hnyouv nor, yie mbuo heuc faaux daaih ndaangc oc. Yie mbuo mangc jienv nyei oc. Daaih caux yie mbuo souv jienv ndaangc nor, mv oix dongz mingh haaix nor. Mv maaih phone mv baac mbuo zuqc yangh mingh oc. Mv maaih phone mv baac mbuo zuqc yangh mingh. Naaic ninh mbuo nyei mbuox oc. Hnangv naaic yie mbuo aengx baaux nzunc, yietc nzuonx diuh nzung dorng liuz nor, heuc aqv. Zuqc jatv jienv oc, mv jatv mv duqv oc. Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Maaih ziex dauh mv mingh oc, maaih ziex dauh souv jienv hnangv mv mingh haaix oc. Yie mbuo mangc jienv nyei oc. Buangh doic, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou kaux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux, maaih ziangh hoc nyei oc, sieqv deix oc, haaix dauh mv gaengh mingh nor gaanv mingh oc. Sieqv dorn wuov, yie mbuo buatc sieqv dorn mingh haaix oc, ndaangc buo dauh aqv. Mv kangv mingh haaix. Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maiv maaih gauh camv siec dauh lorqc duqv nyei oc. Haaix dauh lorz duqv gauh camv siec dauh nor maaih zingh nyeic oc. Lorz camv-camv nyei oc, lorz duqv camv-camv nyei oc. Tov Ziouv, Ziouv tengx meih. Oix zuqc ziangx, ziangx taux duqv oc. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh gan Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Nzengc ziangh hoc, nzengc ziangh hoc oc. Nzuonx ganh nyei dorngx, nzuonx ganh nyei dorngx. Nzuonx ganh nyei dorngx daaih zueiz njiec nzunc aqv. Mv gaengh duqv. Mbuo seix maengc haaix dauh duqv gauh camv oc. Yie buatc maaih deix nor hnamv daaih kouv aqv loh meih mbuo. Yie buatc mv nangc deix oc, buatc mv mingh haaix oc. Mv mingh haaix. Sox jienv wuov hnangv oc. Auv, nzengc ziangh hoc loh, nzengc ziangh hoc loh, nzengc ziangh hoc loh. Mv bun naaic loh ih hitv aqv. Haaix dauh mv gaengh duqv yietc dauh maaih nyei fai? Lorz mv buatc doic yietc dauh maaih nyei fai? Hnamv daaih mv maaih oc. Duqv doic aqv. Sieqv dorn maaih mv gaengh jangx oc, hnangv i buo dauh. Mbuo huin mingh mangc huaav nqa'haav wuov, se nqaapv jienv fangx huaav, i dauh aqv. Maaih deix nqaapv baaih qiex hnangv, ninh mv nqaapv hmien naaic. Nqaapv mbuox hnangv oc, mv nqaapv hmien. Haaix dauh duqv buo dauh? Seix sung buoz, sung buoz duqv buo dauh nyei aqv. Buo dauh. O, maaih nyei oc, buo dauh. Buo dauh hnangv. Mv benx haaix nyungc. Haaix dauh duqv biaa dauh sung buoz? Biaa dauh sung buoz. O, maaih yietc dauh, i dauh. Haaix dauh zoux duqv nzoih nyei siec dauh, siec dauh tov sung buoz aqv. O, haaix dauh gauh camv siec dauh maaih nyei fai? Gauh camv siec dauh oc. Maaih fin-saeng. Mbuo seix fai? Seix lorqc nzunc naaiv. Kouv loh. Kouv loh. M'jangc dorn hnangv oc, mv zeiz mingh nqaapv m'sieqv dorn hnangv. O, fin-saeng aac, meih kouv loh. Ndoih meih heuc haaix dauh, meih gunv heuc aqv. Haaix dauh duqv siec dauh wuov oc, sung buoz, souv jiez sin, souv jiez sin oc, siec dauh. Siec dauh wuov deix sung buoz oc. Sung buoz yie souv jiez sin, souv jiez sin oc. Siec dauh. Tov cuotv ndaangc oc, cuotv ndaangc daaih oc. Laengz zingh camv, tov cuotv daaih ndaangc oc. Daaih gorngv faaux daaih, gorngv faaux daaih. Siec dauh wuov tov faaux ndaangc oc. Dorh jienv meih nyei phone daaih oc, dorh jienv meih nyei phone daaih. Haiz mv bung jangx maaih dauh ni, daaih daaih. Fin-saeng duqv gauh camv siec dauh mv baac faaux caux jienv oc. Fin-saeng caux jienv. Hnangv nor. Yiem naaiv fai yiem naaiv? Faaux gu'nguaaic duqv nyei fai? Faaux gu'nguaaic oc. Bun ninh mbuo, mv deix naaiv za'gengh muangx waac nyei mienh nor maah. Muangx waac nyei mienh ninh mbuo zuqc bun zingh nyeic ninh mbuo. Biaa dauh พอดี nyei, citv meih nyei. Biaa dauh พอดี ni. Zeiz saah? Mv deix jangx horngh nyei dangv bungx ninh mbuo. Tov mangc oc, tov mangc. Tov zorqv phone cuotv daaih mangc gaax. Phone bun yie mbuo mangc za'gengh zien nyei fai mv zien oc. Deix baeqv ninh mbuo nduov yie mbuo mv bei. Ninh mbuo faaux souv jienv naaiv mv baac dangv yie mbuo naaic gaax ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc nor, ninh dau duqv naaiv mv baac daaih kouv lorqc. Se gorngv yie mbuo naaic yaac ninh nyei mbuox haaix dauh nor tov souv jiez sin oc. Yie mbuo naaic gorngv yiem haaix daaih, gorngv ninh dau duqv zuqc nor ninh duqv zingh nyeic, se gorngv ninh dau mv zuqc nor, ninh mv duqv zingh nyeic oc. Da'yietv dauh, da'yietv dauh haaix dauh aqv? Da'yietv dauh nyei mbuox haaix nyungc? Jangx duqv. Kouv loh, dauh nor jangx duqv. Yie mv taux naaic ninh mbuox. Jangx yie mbuo gorngv naaic, oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mingh hnangv nor. Yie jangx duqv yaac fuqv fin-saeng nyei mbuox. Nqaapv fangx hnangv naaic mbuox nor maah. Gorngv duqv mbu'ziex dauh hnangv naaic daaih koi daaih yie mbuox gorngv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc. Naaiv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv, da'juov, da'ziepc, 11 wuov dauh, 12 mv dauh mv zeiz. Naaic mv zeiz mienh naaiv naaic. Ninh nqaapv fangx hnangv ninh maiv naaic mbuox. Maaih deix mbuo mv hiuv, ninh bingx jienv nqaapv fai mbuo mv hiuv orqc. Weic zuqc maaih deix naaic mbuo bingx jienv nqaapv mbuo mv mbuox ninh, mbuo mv hiuv. Hnangv naaic bun ninh souv jienv naaiv ndaangc. Souv jienv naaiv dauh kouv aqv, dauh. Da'nyeic dauh ni. Tov mangc oc, tov mangc gaax. Duqv mbu'ziex dauh? Mv dauh heuc hnyouv oc. Heuc Goiv Fongc. Goiv Fongc, tov jiez sin oc, Goiv Fongc nyei hmaiv oc. Duqv gaengh, duqv gaengh naaic gaax, aav dorc yiem haaix daaih? Yie yiem nduov Bangc Korng. Bangc Korng. Mv dauh naaiv ninh yiem haaix? Huei Gaeu. Huei Gaeu oc. Nitv jienv jaaix nyei. Da'nyeic dauh, da'nyeic dauh. Juangc qiex daaih fai? Juangc qiex daaih fai? Mv juangc, ok. Da'nyeic dauh. Da'nyeic dauh yiem haaix? Jangx duqv ninh mbuox mv baac hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix norm laangz. Jangx duqv ninh mbuox. Yiem nduov Kunx Meiv Huotc. Kunx Meiv Huotc. Kunx Meiv Huotc nyei mienh aac, mbuo yiem haaix? Souv jiez sin gaax. Ninh zeiz nyei dongh dauh aqv. O, zeiz nyei orqc. O, mangc lui zeiz nyei. Da'faam ni, da'faam. Jangx duqv. Kouv aqv naaic, kouv aqv. Souv jienv buv oc. Jangx duqv nor, kouv aqv. Mangc dangh naaiv kouv nzengc aqv, ninh gorngv. Duqv mbu'ziex dauh? Seix saauv bun yie mborqc, yie mv haih saauv niaa. Da'yietv dauh yiem ninh hnangv nor, ninh mbuox hnangv nor heuc. Naaiv meih ganh zeiz? O, aamx yietc guanh. O, ninh aamx yietc nzunc yietc guanh, biei biaa dauh aac. Heuc haaix nyungc? Meih Nyuonh, tov souv jiez sin oc. Meih Nyuonh yiem haaix norm laangz orqc? Faaux daaih naaiv maiv leiz naaic loh. Jangx yie mbuo heuc mingh lorz naaic zuqc naaic aqv. Lorz, naaiv kox fai? Da'nyeic ni, da'nyeic wuov dauh haaix dauh? Porn yiem haaix oc? Souv jiez sin oc, Porn. Yiem haaix? Haaix? Baac Lai Luangx. Da'faam ni, da'faam wuov dauh haaix dauh? Duqv i dauh fih ndongc nyei, mv duqv haiz kouv. La'kuqv nzengc. O, yie jiex mbuox mv naaic. Jangx gorngv mbuo nyei guv la'kuqv nyei. Mv dauh mbuox haaix nyungc orqc? Muangx Gueix yiem haaix oc? Muangx Gueix, souv jiez sin gaax, Muangx Gueix yiem haaix oc? Mv maaih niaa. Yiem haaix norm laangz orqc? Baac Lai Luangx zeiz saah? Zeiz nyei aac. Mv dauh ni? O, ninh jienv Muangx Gueix nyei, mv baac mbuox haaix nyungc hiuv nor? I dauh hnangv. Yie mbuo gorngv longc siec dauh faaux mv ndaangc naaic, i dauh hnangv faaux duqv nyei. O, mv hiuv mbuox. Duqv siec dauh mv baac mv hiuv mbuox orqc. Hiuv duqv i dauh nor gengh kouv aqv. Hnamv daaih fin-saeng nor hiuv nzengc aqv. Da'yietv dauh deix nyei wuov Bienh Wuonh Doz oc. Bienh Wuonh Doz yiem haaix? Janx-Zei Guoqv daaih. O, tov souv jiez sin, yie mbuo mv hiuv niaa. O, dongh dauh oc, dongh dauh oc. Da'nyeic ni? Da'nyeic dauh deix wuov Jiem En fin-saeng. O, souv jiez sin mangc gaax, yiem haaix oc? Mv hiuv niaa, haaix dauh oc? Yiem haaix oc? O, fin-saeng gengh hiuv nzengc aqv. Da'faam dauh deix nyei wuov Fuqv Jiem, yiem wuov ndie la'kuqv deix laangz yaac yiem Mungv Naan. Mungv Naan. O, mv baac suiv ninh mbuo biaux duqv naaic, mv zeiz yiem Mungv Naan hnangv, zeiz nyei. Wuov ndie Zingh Kamv mborqc. Zeiz nyei, Zingh Kamv. Zeiz nyei. Fuqv Jiem gorx. Jiex mingh. Jangx dauh mv nongx, jangx dauh meih nyei. Naaiv zuqc mangc mbuox ndaangc. Ga'siouc, Ga'siouc gorx. Ga'siouc gorx nor, yiem haaix? Souv jiez sin. Yiem haaix norm laangz? Yiem laangz, ninh nyei laangz. Yiem คริสตจักร hnyouv ga'naaiv. คริสตจักร Waauh fai? คริสตจักร Ngaauh nor. Ngaauh oc. Jiex mingh deix nyei wuov Uv Geqc. Yie buatc ninh, naaiv ninh mv nqaapv hmien, ninh nqaapv baaih hnangv aac. Ninh nqaapv baaih hnangv oc. Hmien yaac maaih nyei dongh naaiv. Ninh nyei za'eix longx hoc, ninh zorqv hmien nqaapv jienv, zorqv baaih nqaapv jienv ni, ninh hiuv nzengc yiem haaix daaih mbuo heuc haaix nyungc ni. Dangh mbuo zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux oc. Jiex mingh ndeic wuov Zanc Fin fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng yiem haaix oc? Jiex mingh ndeic wuov heuc Leiz fai? Leiz Gorx. Heuc Leiz nor. Leiz, Leiz. คริสตจักรดงพระพรดงเจริญ yiem haaix oc? Yiem huaav. O, ninh daaih ndaangc caux jienv yie mbuo zoux gong. Hietc dauh. Hietc dauh. Kouv nyei fai hietc dauh nor mv kouv haic? Mv dungx kouv lorqc, ninh jiex youh mienh lomh mbuo. Mbuo biei dauh nor kouv aqv. Hnangv naaic, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Mingh huaav bung oc, mingh huaav bung wuov San fin-saeng oc, maaih zingh nyeic bun yietc zungv oc. Laengz zingh camv oc. Tov maaih buoz, tov maaih buoz. Oix longc haaix norm setv gorngv oc? Bun fih hnangv nzengc oc. ลำโพง nor fih hnangv nyei. Dangh mbuo aengx nyienz yietc norm. Zorqv yaauc nyei ga'naaiv bun ninh mbuo ndaangc, weic zuqc ninh mbuo kouv loh. M'deix biaa dauh kouv mi'aqv. Kouv fai mv kouv? O, piatv mi'aqv meih. Heuc sung buoz mv sung. Nzengc ziangh hoc oc. Mv zuqc ninh mbuo tiuv ganh norm aqv oc, mv zuqc aqv. Hnangv naaic, naaic dangh mbuo ndaangc, mbuo yietc zungv mienh saah? Muangx mienh waac hiuv nyei oc. Haaix dauh muangx mienh waac hiuv? ใครฟังภาษาเมียนไม่ได้มีไหมครับ? Yie naaic dangh ndaangc, Janx-Zei wuov bung, mv norm mbu'ndoqv ninh mbuo heuc haaix nyungc? Janx-Zei nyei mienh zungv haih dauh wuov. Mbu'ndoqv nyeiz oc. O, mbu'ndoqv nyeiz. Mbu'ndoqv nyeiz. Zeiz aqv. Aengx naaic dangh, weic zuqc mbuo yietc norm laangz yietc norm laangz naaic ninh mbuo gorngv waac mv fih hnangv ni oc. Daaih yie mbuo gorngv daaih liuz mv doix nor, aengx zoux dorngc mi'aqv. Yie mbuo hoic mbuo aengx, yie mbuo ganh aengx dorngc niaa. Naaic deix Laauv bung ninh mbuo nor heuc. Dangh aengx naaic ganh dauh. Laauv wuov bung, norm mbu'ndoqv mbuo heuc haaix nyungc? Mbu'ndoqv ziangv oc. Mbuo mv zeiz Laauv nyei mienh mv dungx tengx ninh mbuo dau. Yie mbuo naaic Laauv nyei mienh. ไม่กลัวนี่ ไม่กลัวนี่. Meih mbuo muangx jienv mbuo nyei fin-saeng oc. Ninh gorngv heuc mbu'ndoqv ziangv nor. Mv norm maiv doic sung ndaauv. Mv norm ni? Sung, sung camv norm deix maah. O, hnangv nor, hnangv nor. Ndoih norm ni? Norm heuc nyungc? Naaic haaix bung? ไม่กลัว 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 Mv hiuv naaic. ไม่กลัว mv hiuv nor. Norm mbu'ndoqv heuc nyungc? Mbu'ndoqv ndaauv. Mbu'ndoqv ndaauv. Hnangv nyei oc, hnangv nyei. Laauv wuov bung yaac heuc mbu'ndoqv ndaauv saah? Taiv wuov bung heuc mbu'ndoqv ndaauv oc. Jangx nyei oc mbuo. Mv norm naaic bung yaac aengx maaih haaix bung? Kunx Mbong nyei mienh. Kunx Mbong oc, Kunx Mbong yiem haaix sung buoz? Heuc haaix nyungc fin-saeng? Mbu'ndoqv sieqv ni, dorngc aqv. Mbuo maaih deix heuc haaix nyungc? Mbu'ndoqv zeih. Zeih. Zeiz nyei hnangv ni. Aav dangh mbuo gorngv daaih ninh mv doix ninh mbuo i gorngv hnangv nyei. Hnangv naaic oc. Mbu'ndoqv zeih oc, mv nzunc. Tiuv daaih mbuo nungc mbu'ndoqv zeih. Jangx mbuo gorngv mbu'ndoqv sieqv naaic. Mbu'ndoqv sieqv mv baac ninh mv kauv gan. Ih hnoi, tov ih hnoi longc heuc mbu'ndoqv zeih nor oc. Kunx Mbong nyei mienh oc. Mv dungx muangx mbuo nyei fin-saeng oc, muangx yie. Heuc mbu'ndoqv zeih nor. Norm ni heuc da'kuaanv mienh. Da'kuaanv mienh, da'kuaanv mienh. Da'kuaanv mienh naaic mbuo hiuv nyei. Mbu'ndoqv dorn. Norm-norm laangz heuc mbu'ndoqv dorn saah? O, hnangv naaic. Norm ni? Mbu'ndoqv zeih. Mv dungx gorngv mbu'ndoqv sieqv oc, dorngc kouv haic oc mbuo. Hnangv naaic, yie mbuo dorh mbuo baaux diuh nzung. Mbu'ndoqv nyeiz nor, mbu'ndoqv ciangv, mbu'ndoqv ndaauv, mbu'ndoqv zeih, mbu'ndoqv dorn oc. Dangv caux jienv yie mbuo sung buoz faaux daaih, mangc ndoic zoux. Dangv ninh zoux dorngc nor, mbuo mv dungx zoux gan ninh oc. Yie mangc liuz haaix dauh sung dorngc nor, meih kouv aqv. Yie se nduov meih mbuo nor. Ninh naaic nduov mbuo hnangv, mv dungx mangc oc. Yie mbuo baaux donx nyei ndaangc bun meih mbuo sung buoz faaux daaih. Mbu'ndoqv nyeiz, mbu'ndoqv ciangv, Mba'ndoqc ndaauv mba'ndoqc zeiz mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv mba'ndoqc ciangv mba'ndoqc nyeiz. Duqv fai mv duqv? Hec nyei haah? Hec nyei ni. Mv baac maaih deix mv nangc maaih doic sung buoz naaic hnangv ninh nor. Orv, zoux ih nzunc sung oc. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn. Hnangv naaiv mv duqv. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, yietc nzunc bungx yietc norm. Maaih deix ninh mv oix sung mba'ndoqc nyeiz, ninh oix sung za'ndoqc nyeiz. Za'ndoqc nyeiz, za'ndoqc ciangv yaac duqv nyei. Hnangv naaic souv jiez sin, souv jiez sin daaih liuz sung buoz oc. Ndoih meih tengx mangc jienv, meih zoux nduov jienv ninh mbuo mingh mangc jienv mingh, haaix dauh zoux dorngc naaiv heuc daaih ninh koux aqv. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc nyeiz. Mv nzunc yie la'guaih baaux. Yie mv mbaih jienv mingh bun meih mbuo oc. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc dorn, mbuo mv baac daaih zuqc sung taux zuqc. Hiuv hnangv. Mv dungx la'guaih sung oc, oix zuqc muangx nyei qiex. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc nyeiz. Duqv gaengh. Huaav dauh naaic haaix dauh aac? Ndongc jienv muoc wuov. Ni, muoc-zieqv. Aa, dauh aac, nqa'haav wuonh kuon fin-saeng wuov dauh aac. Ninh daaih sung hnangv naaiv, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, ninh daaih hnangv naaiv sung jienv. Maaih deix yaac hnangv naaiv jienv. Zeiz lorqc, wuov naaic ninh mbuo ceng Tin-Hungh, ninh sung jaax norm ceng Tin-Hungh. Yie mv hiuv heuc haaix dauh faaux daaih hoic aqv. Mv nzunc aac, haaix dauh yaac zoux dorngc nzengc. Mv nzunc gengh zien zoux oc, meih tengx yie mangc yaac, yie gengh zuqc heuc faaux daaih caux yie souv jienv naaiv. Mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc nyeiz, mba'ndoqc ciangv, mba'ndoqc ndaauv, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc zeiz, mba'ndoqc dorn, mba'ndoqc nyeiz. Mbaix buoz bun meih mbuo ganh. Meih mbuo zoux zuqc nzengc, meih yie baaux dorngc hnangv. Gunv zueiz jienv, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo camv. Mv nzunc nor, haaix dauh zoux dorngc nor bun zueiz njiec oc. Yie se mbuo seix mangc haaix dauh gengh maaih cong-mengh nyei fai oc, guai jiex. Norm ziangh hoc se mbenc mbuo nyei, nqorngv-famv, mbenc mbuo nyei nqorngv-famv oc. Zinh ndaangc mbuo njiec naaiv nor hnangv nor gorngv, naaiv nor hnangv nor gorngv aqv. Nqorngv naaiv ni, ba'dauh, nyapv naaiv ni hec haic, hec haic oc. Naaiv mbuo hiuv nyei. Naaiv nongc maiv mong, maiv kam, maiv nau. Bieqc hnyouv saah? Mienh waac maiv nau hnangv nor gorngv, maiv nau mienh waac hnangv nor gorngv, maiv nau mienh waac hnangv nor gorngv mbuox dangh ninh gaax. Biauv-suiv. Ni jiex norm dangx yaac heuc mv fih hnangv. Hnangv naaiv, haaix bung hnangv naaic heuc nor maah. Hnangv naaiv mbuo ih hnoi nor heuc aqv. Daaih heuc longc biauv-suiv aqv. Ih hnoi mbuo biauv-suiv oc, mienh heuc, tov longc biauv-suiv oc. Bieqc hnyouv saah? Hnangv nor gorngv nor, maiv mong, maiv kam. Biauv-suiv nor ninh zaqc mv korngv jorng, ninh zaqc hec haic. Mbuo longc ma'naauv duqv lorqc, ma'naauv. Se gorngv ma'naauv ninh zaqc daaih longc maqv maqv nor ninh zaqc daaih ngongh deix dien aqv. Se gorngv mbuo longc biauv-suiv nor ninh mv ngongh aqv. Hnangv naaic daaih heuc maiv nau aqv. Tov souv jiez sin oc. Yie mangc gaax oc, meih mbuo ganh oix zuqc สัตย์ซื่อ naaiv gorngv ziepc zuoqv nyei hnyouv, se gorngv meih ganh dorngc nor meih mbuo oix zuqc zueiz njiec oc. Meih ganh hiuv nyei saah, se gorngv meih ganh hiuv gorngv mbuo dorngc nor mbuo oix zuqc zueiz njiec oc. Naaiv haaix nyungc nor? Maiv mong, maiv mong, maiv kham, maiv naau. Meih nduov ninh mbuo oc, meih zoux nduov ninh mbuo oc, yie gorngv oc. Yie naaic haih nduov haic mienh. Longc oc, zuqc longc oc. Haaix dauh zoux dorngc nor zuqc zueiz njiec oc. Maiv kham. Naaiv se seix oc, naaiv se seix hnangv, mbuo mv zuqc mangc yie mbuo oc. Mbuo mv zuqc mangc yie mbuo oc, buatc jiex dauh nuqv jienv naaiv hnangv yie nor oc. Naaiv haaix nyungc nor? Maiv mong, maiv kham. Nzunc ginh longc oc, mv maaih seix oc, mv seix oc. Maiv kham. Mbuo ganh dorngc mbuo ganh nor zuqc zueiz njiec oc. Maiv naau. Naaiv duqv nyei oc. Maiv mong, maiv naau, maiv kham. Meih mbuo ganh hiuv oc, meih mbuo dorngc naaiv niaa. Mbuo maaih buoz bun fin-saeng oc, fin-saeng dorngc ndaangc aqv. Meih mbuo ganh zuqc hiuv meih mbuo ganh oc. Se gorngv meih mbuo dorngc nor zuqc zueiz njiec oc. Mbuo ganh zueiz njiec, yie mbuo mv mbuox mbuo oc, meih mbuo ganh zuqc ziepc zuoqv hnyouv oc. Bieqc hnyouv oc. Nzunc gengh siepv nyei oc. Maiv kham. Maiv kham yiem haaix fin-saeng aqv? Fin-saeng zuqc zueiz njiec loh, fin-saeng aac. Tov cingv oc. Fin-saeng ziex dauh zueiz njiec oc, hiuv naaiv mbuo ganh hiuv oc. Maiv mong. Maiv mong yiem haaix? Dorngc naaiv gaanv zueiz njiec oc. Maiv kham. Dorngc gaanv zueiz njiec. Maiv mong. Maiv kham. Maiv kham. Maiv naau, maiv naau. Maiv dauh yiem, maiv zuqc zueiz njiec loh. Ninh hiuv mv benx hiuv oc hnangv naaic. Maiv mong. Maiv kham. Mbuo ganh hiuv mbuo ganh oc. Maiv naau. Maiv naau. Maiv mong. Maiv kham. Maiv naau. Maiv mong. Maiv naau. Maiv kham. Maiv mong. Maiv mong. Zueiz njiec camv longx nzunc naaiv. Daaih za'gengh gorngv-famv longx haic. Aengx zoux muangx zoux jienv mingh oc. Maaih ประมาณ biaa dauh fai maiv longc biaa dauh oc. Biaa dauh dongh nzunc bun meih gorngv maah. Nzunc bun meih gorngv. Meih aengx gorngv nzunc liuz zengc wuov deix daaih yie ganh. Ok. Yie gorngv naaiv maah. Jiem fin-saeng gaengh dorngc nor, meih zuqc mangc longx oc, naaiv meih zuqc mangc longx oc. Maiv kham. Maiv mong. Maiv naau. Maiv kham. Maiv mong. Maiv naau. Maiv naau. Maaih fai? Mv bung maaih yietc dauh i dauh hoh mv bung aac. Mv taux nor maaih i buo biei dauh. O, mv taux za'gengh maaih cong-mengh nyei. Maiv kham. Maiv mong. Maiv naau. Maiv naau. Maiv kham. Maiv kham. Maiv mong. Maiv mong. Dorngc loh, dorngc loh, gaanv zueiz njiec. Maaih m'jiex dauh cin naaiv. Zengc deix. Mbuo zueiz jienv deix tengx ninh mbuo mangc oc. Mangc jienv oc, tengx mangc oc. Mv nzunc mbuo zorqv njiec, buoz njiec, zorqv buoz njiec. Mv nzunc mbuo caux yie baaux ยิงฉุบ. Meih tengx yie gorngv oc. Baaux ยิงฉุบ nor, naaiv hingh naaiv. Zeiz fai mv zeiz? Mv zeiz oc. Naaiv hingh naaiv. Naaiv hingh naaiv. Naaiv hingh naaiv oc. Dongh sou jienv deix aqv. Dongh sou jienv deix oc. Meih mbuo oix zuqc borngz mueiz, oix zuqc borngz mueiz caux Saan Fin fin-saeng oc. Haaix dauh sueih yie nor, mbuo zueiz njiec. Mbuo yiem jienv naaic, yie yiem naaiv. Bieqc hnyouv saah? Bieqc hnyouv fai? Yie yietv hnangv naaiv nor, mbuo oix zuqc bungx hnangv nor. Ciex daaih hingh yie. O, zeiz aqv. Se gorngv bungx hnangv doic ni? Bungx hnangv doic mv benx hnyouv sou jienv ndaangc. Sou jienv ndaangc. Ok. พร้อม. Zorqv buoz bingx nyei nqa'haav. Yietv, i, i liuz naaic buo oc. Jangx jienv oc, i liuz naaic buo oc. Yietv, i, buo. O ho! Haaix dauh sueih yie zueiz njiec mingh. O, lai jiem fin-saeng naaic gengh mv haih sueih dauh. O, lai jiem naaic gengh, mv nzunc jiex daaih mangc jienv ninh borngz nyei hingh nyei lorqc. Auv. Sou jienv wuov deix oc. O, a'jang ninh bungx naaic, naaiv ih zanc ninh bungx wuov. Liuz yie zuqc bungx naaiv. O, ninh hingh aqv, yie hingh aqv. Yietv, i, buo. Ninh, o, gengh mv sueih oc ninh, mv kangv sueih oc. Haaix dauh sueih yie zueiz njiec? Gorx sueih yie zueiz njiec. O, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv. O, ninh donc haic. Zuqc bungx siepv deix oc, hnangv naaiv. Mienh mbuox gorngv donc nor. Hnangv naaic bun ninh bungx siepv deix, yie bungx donc deix oc. Nqa'haav jienv loh. Yie za'eix longx haic. Juqv dauh, juqv dauh. Juqv dauh, yie gengh za'eix longx haic oc. Bun ninh bungx ndaangc hnangv naaic, yie bungx nqa'haav donc dien. Auv, yietc, i, buo, ni. Naaiv seix mangc hnangv lorqc, seix mangc hnangv, jiez sin daaih. Jangx juqv dauh wuov, jiez sin daaih. Hnangv naaiv bungx donc nor mv duqv, zuqc bungx fih ndongc nyei. Yietc, i, buo. O, ba'juonh maiv zeiz zueiz njiec mingh. Ba'juonh maiv zeiz zueiz njiec mingh. Biei dauh faaux daaih naaiv. Faaux daaih ndaangc nor. Biei dauh mbuo mbaix buoz mbuo daaih mbuo biei dauh oc. ฝีมือล้วนๆ oc, ฝีมือล้วนๆ. Kouv aqv, mbuo biei dauh nor gengh kouv aqv. O, deix za'gengh สุดยอด haic oc. Soux jienv ndaangc. Naaiv mungv naanc mienh, naaiv mungv naanc mienh, naaiv huaav dauh naaic, mungv naanc mienh aqv. Faaux daaih naaiv daaih kouv aqv. Mv nzunc dangh bun sieqv dorn mingh huaav mingh, go deix ndaangc, go deix ndaangc, yie mbuo jangc dorn ndaangc. Mangc oc, mv nzunc mv nongc buoz oc. Nongc buoz naaic heh haic nor, nongc buoz heh haic, ninh kungx hingh hnangv. Mv nzunc nor zuqc nongc naaiv. Nzuqc baengx. Nzuqc baengx borngz. Se gorngv hnangv naaiv oc, ba'juonh aqv, ba'juonh hnangv. Zuqc morngx, zuqc morngx. Ba'juonh, zuonh nor morngx. Se gorngv mba'jangv nor, njiec, njiec, mba'jangv naaiv zuqc njiec. Njiuv ni. Daaih fatv deix gaax. Njiuv naaic nor doz nor lorqc. Mv nangc maaih doic yiem fatv. Yietc, i. Bun doic saauv. Yietc, nungx nza'baengx. Borngz caux meih. Mv caux yie lorqc, ninh mbuo i dauh haaix dauh daaih yie. Aengx mbuox daaih yie jangx nangc duqv. Ba'juonh. Ba'juonh. Ba'juonh, ba'juonh. Morngx. Ba'juonh, ba'juonh morngx oc. Seix, seix gaax, seix gaax. Ba'juonh yietc zungv oc, yietc zungv ba'juonh. Ba'juonh morngx. Yie gorngv ba'juonh. Mv zuqc gorngv naaiv, mbuo ganh zoux mbuo. Mv zeiz zoux bun yie mangc naaic, ba'juonh. Morngx, morngx. Mba'jangv. Njiec, njiec. Liuz njiuv. Nzunc mangc jienv wuov bung. Mangc jienv wuov bung. Mbuo zuqc mangc hmien. Mangc jienv wuov bung. Dangh ninh mbuo bungx, mbuo mangc mv hiuv nor, daaih mv funx gorngv ninh mbuo hingh orqc. Oix zuqc ba'juonh nor za'gengh. Njiuv nor gengh. Mangc duqv hiuv nor hingh aqv. Mv hiuv. Mv nongc. Mv nongc. Auv. I dauh ndaangc orqc, i dauh ndaangc. Kouv loh. Ninh mbuo i dauh oc, haaix dauh hingh nor, dangh ninh mbuo biei dauh haaix dauh hingh nor daaih caux yie borngz. Yietc, i, buo. Haaix dauh hingh? Haaix dauh hingh? Dauh hingh. O, mv dauh hingh. Gorx soux jienv ndaangc. O, mv gaengh suei dauh, mv dauh naaiv gengh suei nyei mienh nor, ninh kouv aqv. Mv zeiz lorqc. Hnangv naaiv naaic mv maaih dauh maaih doic borngz bungx aqv. Maaih ninh hnangv. Caux dauh, caux haaix dauh nor mv duqv. Yie mbuo dangc cuotv mi'aqv, ตกรอบ mi'aqv lorqc. Yietc, i, liuz nor buo oc, jangx jienv oc. Buo oc. Yietc, i, buo. O, ninh aengx hingh mi'aqv. O, mv haih suei dauh, dauh naaiv mv haih suei dauh. Mv baac zuqc nor ninh suei nyei lorqc. Ndoih meih saauv. Ih saauv. Yietc. Hnamv ndaangc. I, i maengx. Buo. Hnangv nor, hnangv nor. O, fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei. Aengx se gorngv nzunc aengx fih hnangv nor, meih mbuo i dauh nor gengh kouv oc. O, hmuangx mbuo i dauh hmuangx mbuo mingh nyanc hnyouv daaih. Nzunc gengh longc oc. Yietc, i, buo. Haaix dauh hingh, haaix dauh hingh? O. Jiex sueih loh. Yie hingh aqv. Ninh sueih, koux lomh mbuo. Bun zingh nyeic oc. Mingh mbuo laengz zingh camv. M'sieqv dorn maaih duqv, m'sieqv dorn maiv dauh caux meih borngz aqv. Fai Pi Ndaa oix borngz fai? Laengz zingh camv, mbuo mbaix buoz bun daaih ninh mbuo oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. พิเชษ taux ziangh hoc พร้อม fai ทีมนมัสการ OK oc, mbuo ทีม naaiv ziouc bun naaic Jiem Fin-Saeng oc, dorh mbuo buoz zaangc Tin-Hungh, mbuo mbaix buoz ceng Tin-Hungh oc. OK, nauc nyitc nyei fai? Mbaix buoz bun dangh ninh mbuo deix i dauh fin-saeng yoc, citv fin-saeng caux ndoic fin-saeng. Oix buangh ninh mbuo maac deix. Se gorngv yietv buangh ninh mbuo nor mbuo duqv zingh nyeic. Hnangv nor mbuo baaux nzung nyei guanh oc, dorh buoz zaangc nyei guanh tov cingv faaux gu'nguaaic orqc, hnangv naaic nor. Nor longc hnyouv haic oc, mbuo duqv daaih taux naaiv oc, yiem naaiv 2025 oc, naaiv norm hnyangx nyei domh zuangx wuic. Mbuo yiem naaiv norm wuic, mbuo mv bun nqoi gorngv yiem haaix norm องค์กร oc, mv gunv สภา fai oc, Baptist fai สหกิจ fai, mbuo yietc zungv oc benx juangc sienx Yesu nyei mienh. Liuz mbuo daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv domh zuangx dorngx juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, hnangv naaic nor. Check, test dangh mic oc. Testing. Test, test, test. Test, test yietc nzunc yietc norm ndaangc oc. Test, test wuov ga'sux nyei ndaangc oc. Check, yietc, i, buo. OK, miangc nyei. Check, check, check. OK. Testing. Hello, check, check. Check. Guitar nyei orqc, mbui nyei orqc, guitar, bass nyei. OK. OK. Nor nor nyungc-nyungc mbuo nyei orqc, mbuo mbenc jangx. Hnangv nor yiem norm ziangh hoc ndaangc mbuo oix jiez gorn, mbuo tov Jiem En fin-saeng oc, Jiem En fin-saeng tengx mbuo dorh mbuo daux gaux orqc, naaiv norm ziangh hoc. Tov faaux guaix maah, tov faaux guaix dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc orqc, mbuo oix juangc jienv buoqc zaangc yaac tengx taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zeix mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en, weic meih nyei fuqv, meih nyei en njiec taux yie mbuo baamh mienh, lengc jeiv taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun yie mbuo duqv maaih qangx zipv Ziouv nyei njoux en, duqv sienx kaux meih. Ziouv Tin-Hungh yaac heuc yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh duqv juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei gong, ceix Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen. Ih zanc yie mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei jiu-baang duqv gapv zunv yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih zipv jiex yie mbuo ceng nyei daux gaux weic Lai Jiem fin-saeng ninh dorh yie mbuo yietc zungv ceng Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi jiez gorn naaiv norm domh mienh wuic. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo baaux nyei nzung caux yie mbuo gorngv waac jiu tong nyei yietc zungv bun Ziouv Singx Lingh longc dorh yie mbuo laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng dongh zunh doz yiem ih hnoi, tov Ziouv nyei Singx Lingh fih hnangv longc ninh fin-saeng zoux Ziouv nyei bou, zoux, zunh Ziouv nyei zien leiz weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc haih nitv fatv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv oc. Yaac weic jaa-sic yietc zungv longx nyei weic ceng Ziouv, longc jienv jiex yie mbuo mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx ziangh maengc, ziangh hoc weic ceng Ziouv Tin-Hungh yiem ih hnoi jiez gorn. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yietc diuh nzung hnangv lorqc. Hnangv nor lingc jeiv nyei yiem ih hnyangx nyei domh zuangx wuic mbuo yaac maaih orqc, hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Liuz yiem naaiv hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx orqc, wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Jiem En fin-saeng ninh mbuo yaac caux jienv oix fiev duqv diuh nzung. Liuz yiem naaiv norm wuic mbuo oix hoqc naaiv diuh nzung caux jienv hnangv nor nor jiez gorn yiem naaiv norm ziangh hoc nor oix bun mbuo juangc jienv oix hoqc naaiv diuh nzung. Ceng aac, yiem da'nyeic hnoi nqa'haav laai diuh nzung oc. ไฟล์ 2 เพลงสุดท้าย dongh baav baac hemx zorqv jiex ga'ndiev wuov oc. Hnangv nor yiem naaiv diuh nzung hnamv daaih yiem wuov dienx taaih mbuo yaac duqv bungx cuotv, mbuo duqv muangx, mbuo duqv haiz. Liuz aqv, hnangv nor nor mbuo aengx caux jienv jiez gorn oc hoqc jienv liuz aqv, njang hnoi mbuo hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx mbuo yaac caux jienv oc haih baaux nyei, baaux duqv liouh nyei oc. Hnangv naaiv nor, Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim laengz huv njiec taux ndaauv, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo sou duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, bungx nzengc hnyouv yaac sienx kaux ninh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh. Mbuo aengx juangc jienv baaux yietc nzunc oc, baaux yietc nzunc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Zeiz nyei oc, Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh haic mbuo, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh yaac duqv bun dienx taaih oc, duqv 30 hnyangx weic dorh kuv fienx daaih bun taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo gengh laengz zingh haic weic dienx taaih. Yietc norm nyim laengz huv njiec taux ndaauv, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo sou duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zutc kuv fienx Ziouv gengh tov haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, bungx nzengc hnyouv yaac sienx kaux ninh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zutc kuv fienx Ziouv gengh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zutc kuv fienx Ziouv gengh. Laengz zutc kuv fienx, laengz zutc kuv fienx Ziouv gengh. Laengz zutc kuv fienx, laengz zutc kuv fienx Ziouv gengh. Mbuo yietc zungv oix laengz mingh zunh kuv fienx weic zuqc mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh hlo haic bun mbuo gorngv naaiv norm mbuox, cingx taaih naaiv norm mbuox bun gormx lungh ndiev. Aamen. Mbuo baaix buo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh weic naaiv diuh nzung nyei eix leiz longx haic bun taux mbuo, bun mbuo duqv juangc jienv oc, jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv, jangx taux dienx taaih oc, 30 hnyangx yiem mbuo Iu-Mienh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh gormx yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ndoih tov zuiz oc, tov i gorngc wuom bun hitv jiex oc. Laengz zingh camv. Ok, yiem Ging-Sou nyei waac oc, yiem naaiv Singx Nzung Sou 150, da'yietv taux da'luoqc Ging-Sou waac gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc yiem ninh nyei singx dinc ceng Tin-Hungh. Oix zuqc yiem ninh nernh haic nyei lungh ceng ninh. Ceng ninh weic ninh zoux domh qaqv nyei sic. Ceng ninh weic zuqc ninh za'gengh hlo haic. Longc nzatc ceng ninh. Longc domh daan baah, fiuv daan baah ceng ninh. Mborqv nzox cangx hleix ceng ninh. Patv daan baah, biomv hlauv ndongh nux ceng ninh. Nqaapv cau zeiv ceng ninh. Longc cau zeiv nqaapv qomx qaux nyei mbui ceng ninh. Yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Yietc zungv haih, yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Aamen. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv ceng Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Da'yietv diuh oc, dongh mbuo oix juangc jienv ceng, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih buangh doic ih hnoi, gapv jienv juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo jiu-baang doic, mv gunv yiem fatv yiem go, Taiv deic, Laauh Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, daaih caux jienv jiez gorn naaiv norm wuic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi. Oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz. Oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv maaih qaqv, se gorngv meih maiv maaih qaqv, tov Tin-Hungh tim qaqv bun meih. Tov Tin-Hungh tim Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov ziouc Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi. Oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz. Oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv daaih buangh doic yiem ih hnoi. Mv gunv haaix norm jiu-baang, mv gunv Taiv deic nyei, mv gunv Laauv Guoqv nyei, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh yiem oc mangc dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih mv deix yiem ganh norm guoqv yaac duqv ziux cuotv bun meih mbuo muangx, bun meih mbuo yaac caux jienv bieqc daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buangh doic yiem ih hnoi juangc jienv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi. Oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz. Oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh. Se gorngv meih maiv maaih qaqv, se gorngv maiv maaih qaqv, tov Tin-Hungh ndipv qaqv bun meih caux yie. Tov Tin-Hungh ndipv qaqv. Se gorngv meih kuonx hnyouv, se gorngv meih kuonx hnyouv, ziouc Ziouv oix tengx meih caux yie. Aamen. Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi. Oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz. Oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh, bun mbuo haih yangh, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh, bun mbuo haih yangh, bun mbuo haih yangh en Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih buangh doic yiem ih hnoi gapv jienv juangc jienv daaih bieqc naaiv norm wuic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo liepc jienv hnyouv daaih taux naaiv norm wuic, bun cing gorngv meih mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei mienh. Meih mbuo laengz guangc gong-bou, guangc jienv jai, guangc jienv dungz yiem biauv liuz aeqv, lamz zaux bieqc taux naaiv norm wuic. Mv zeiz maaih mbuo ganh nyei Taiv deic hnangv, yiem Laauv deic yaac lamz zaux daaih taux naaiv norm wuic. Janx-Zei Guoqv yaac maaih i dauh fin-saeng caux jienv fin-saeng nyaam mbuo yaac daaih taux naaiv norm wuic. Yiem Meiv Guoqv nyei fin-saeng yaac fu fin-saeng orqc, naaiv deix caamx nzuonx Janx-Taiv deic yaac daaih taux naaiv tengx mbuo zunh doz yiem naaiv wuic. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Aamen. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc bun nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz bun diqv dienv hnangv orqc. Bun mbuo ganh, mbuo bun nzengc nyungc-nyungc. Mbuo bun Tin-Hungh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc bun nzengc mbuo nyei ih maengc. Aamen. Dongh ninh mbuo, mv zeiz gorngv ziex dauh dongh ninh mbuo, o, dorh naaiv nyungc daaih, dorh naaiv jai, dorh dungz fai dorh maaih wuov mingh naaiv, gamh nziex baengc fai wuov mingh naaiv, bun cing gorngv ninh mbuo mv hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv. Mbuo nyei wuic lauh lauh maaih nzunc, yietc hnyangx maaih nzunc. Mbuo bun hnyouv meih mbuo dongh daaih taux naaiv wuic, mbuo laengz zingh bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic, puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo zaangc, yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yie bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc taux naaiv wuic nyei mienh, yaac fih hnangv nyei yiem, mangc yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih, mv gunv yiem Taiv deic fai Laauv Guoqv fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih Iu-Mienh dienx taaih, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv. Mbuo souv jiez sin mbuo oix baaux nzung ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic. Laengz zingh oc, maaih siang-sienx nyei mienh orqc, dorc Manv Nyaanh, dorc Gorx Uv Geh mbuo, ninh mbuo siang-sienx Tin-Hungh yiem Mungv Naan, yiem Hueix Lih, ninh mbuo yaac mbenc jienv hnyouv daaih caux naaiv caux jienv mbuo juangc jienv ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh a'hneiv haic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac mbaix mbuo, laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbaix mbuo a'hneiv haic dongh naaiv siang-sienx nyei mienh ninh mbuo maaih hnyouv jorm hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic orqc, puix duqv mbuo zaangc mbuo ceng wuov dauh Ziouv orqc. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuoqc mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Mbuo tengx jienv mbaix mbuo ceng daaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Haaix zanc buatc hei, haaix zanc ziouc haiz baac ong-mbuic yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih nziouv zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh, ninh gengh maaih korv-fiqv. Ninh nyei ndoqc Dorn jiex daaih tengx mienh teix zuiz. Zuqc siou kouv norm dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh ziex Ziouv weic Ziouv korv-lienh. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng, longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo. Ziouv daaih nyei hnoi, hnoi maaih zanc puix haic buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec, yie oix gueic njiec yiem ninh nyei nza'hmien maiv ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv za'gengh hlo haic. Mbuo oix longc mbuo nyei hnyouv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic, maaih qaqv maaih hatc maaz, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Puix duqv mbuo zaangc yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Puix duqv mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Mbuo mbaix buoz ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, maaih qaqv maaih hatc maaz. Mbuo zueiz njiec orqc. Mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix meih caux yie, yietc zungv mienv Saadaan, yietc zungv lungh ndiev nyei ndaamv-lungh nyei mienv oix zuqc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei zaux-ndiev. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo hlang jiex wuov dauh, puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo ceng wuov dauh. Mbuo nyei Ziouv yaac cing-nzengc haic wuov dauh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, maaih qaqv maaih hatc maaz, hnamv haic mbuo wuov dauh, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, lingh haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bun cing gorngv mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix fungx mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc haic nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Cing-nzengc, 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 lingh haic nyei Tin-Hungh. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx hnyouv bun meih gunv jienv. Cing-nzengc, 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 cing-nzengc. Maaih hungh en nyei lungh zaangc Diex. Maaih hungh en nyei lungh zaangc Diex aac, yie zoux meih nyei naamh nyouz Ziouv maaih fuqv. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx eix bun meih gunv jienv. Maaih hungh en nyei lungh zaangc Diex aac, jaaix nyei Yesu, jaaix nyei Yesu, meih liouh nziaamv zuov yie cingx njien-youh haic. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx ganh bun meih gunv jienv. Jaaix nyei Yesu, jaaix nyei Yesu. Ziouv Tin-Hungh aac, meih se dongh jaaix haic nyei Yesu. Jaaix nyei Yesu, meih liouh nziaamv zuoqc yie, yie cingx njien-youh haic. Yie bun cing za'gengh hnamv meih, ziouc tov fungx ganh bun meih gunv jienv. Jaaix nyei Yesu, cing-nzengc nyei Yesu, maaih hungh en nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Singx Lingh, Singx Lingh. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh, Singx meih daaih yiem buangv yie nyei zoux Ziouv. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx ganh bun meih gunv jienv. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Zeiz nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih se dongh cing-nzengc haic wuov dauh, cing-nzengc haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Cing-nzengc, cing-nzengc, lingh haic nyei Tin-Hungh. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx qiex bun meih gunv jienv. Cing-nzengc, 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 cing-nzengc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv, haa^le^lu^yaa. Ceng nyei Ziouv, yie mbuo oix baaux haa^le^lu^yaa ceng taaih meih. Yie mbuo oix heuc jienv gorngv haa^le^lu^yaa ceng taaih meih, weic zuqc meih cing-nzengc haic nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. O haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, yie mbuo oix heuc haa^le^lu^yaa ceng taaih meih, ceng taaih meih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, ceng taaih meih. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Aengx ceng nzunc Tin-Hungh. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx eix bun meih gunv jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie bun cing za'gengh, yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx hnyouv bun meih gunv jienv. Haa^le^lu^yaa. Yie bun cing, haa^le^lu^yaa. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx hnyouv bun meih gunv jienv. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie bun cing za'gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bun cing za'gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix fungx mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ganh ginv, Ziouv ganh heuc meih caux yie yiem hmuangx gu'nyuoz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem deic nyuoqc, duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en, yiem hmuangx duqv bieqc taux njang, yiem mienv nyei buoz-ndiev duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en. Naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux meih. Tin-Hungh bun taux yie caux meih. Mv diuh nzung, loz-fin ninh fiev daaih, eix leiz se gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv, Ziouv heuc bun yie duqv benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv benx ninh fu'jueiv. Mbuo oix fu-sux ninh, mbuo oix gan longx ninh. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei njamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie dorh jienv yie yietc hnoi jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei njamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux weic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx taux naaiv diuh nzung nyei eix leiz. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv zipv siang-maengc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei njamv nzaaux mbuo cing-nzengc, Ziouv tengx mbuo, dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux meih caux yie. Mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix mbuoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei njamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie, dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zaangc, mbuo zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv. Mbuo zaangc baaix ceng, mbuo zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx. Mbuo zaangc baaix ceng, mbuo zaangc baaix ceng, mbuo zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv. Mbuo zaangc baaix ceng, mbuo zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en za'gengh, laengz zingh haic Ziouv hnamv yie. Maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh coqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh yie tov fu-sux Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, bun taux meih caux yie. Tin-Hungh hnamv haic meih caux yie. Oix bun mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix bun mbuo bungx hnyouv gan longx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Aamen. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun taux meih caux yie. Oix buoqc zaangc, oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh mbuo oix tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Yiem naaiv mingh mbuo oix tov fu-sux Tin-Hungh. Aamen. Hnangv nor mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix gan longx Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv naaiv norm wuic nyei hoc dauh nor. Souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Hnangv nor mbuo zuqc mangc Ziouv ndaangc hungx jienv mingh. Hungx Ziouv ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv oix zuqc hungx Ziouv ndaangc mingh, mangc jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Mbuo nyei เส้นชัย yiem haaix, mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem haaix? Yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov ziepc nzaangc jaax, yiem wuov Ziouv Yesu Giduc. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh. Aamen. Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo souv jiez sin daaih mbuo hungx Ziouv ndaangc mingh. Aamen. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungx mingh wuov la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, mienh muoz. La'kuqv nzengc, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, hungx jienv tin-dorngh mingh, baeng zaqc tiuv taux dingc daaih nyei dorngx, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh duqv mingh zipv zingh nyeic. Aamen. Dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh, oix zuqc guangc nzengc yietc zungv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc aav loz nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv jiu, hungx jienv mingh taux jingx daaih nyei. Mienh muoz, mienh muoz, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc hungx jienv ndaangc mingh, hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, mangc dingc wuov ndaangc. Mbuo oix zuqc guangc ziex nyungc. Mbuo oix zuqc guangc nzengc la'nyauv nyei jauv, dongh torngv jauv nyei jauv, dongh aapv eix, dongh zuiz, dongh haih baeng mbuo. Mbuo oix zuqc guangc nzengc naaiv deix ga'naaiv. Liuz mbuo hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, mbuo cingx daaih haih hingh, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dingc. Mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungx mingh wuov ndaangc. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic. La'kuqv nzengc, zeiz nyei mienh muoz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baengc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh. Oix zuqc guangc nzengc, oix oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'hnoi, yaac guangc auv-loz nyauv jienv nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv jiex, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, bungx jienv mingh taux dingc daaih, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo oix hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, se yiem wuov tin-dorngh. Aamen. Tov ninh dorh jienv mbuo. Nqa'haav laai ndaangc mbuo oix muangx zunh doz aengx maaih yietc diuh nzung. Diuh nzung eix leiz longx haic. Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv oc, oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv daux gaux, weic zuqc ih jaax hnoi Saadaan zuiz lungh ndiev ziex nyungc baeng nduov, nduov mbuo gan ninh. Mbuo oix zuqc zanc-zanc ging hnyouv daux gaux, maiv bun mienv maaih ziangh hoc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc mbenc ziangx yaac faix fim. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou njaaux nyei waac. Oix zuqc ging hnyouv daux gaux, maiv bun mienv maaih ziangh hoc benx ziangx yaac faix fim. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Qinx guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv dorn, biaav dauh maiv cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc. Benx ziangh hnyouv sin zaangc nzangc, maiv dungx sueiv se hnyouv sin. Gunv mangc Ziouv Yesu, bungx jienv hnyouv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv dorn, biaav dauh maiv cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc. Ging jienv hnyouv yaac daux gaux, Saadaan ziouv sin zinh nzengc, benx ziangx yaac faix fim. Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv beiv hnangv cing-nzengc sieqv dorn, biaav dauh maiv cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc, naanc jienv dangh maiv maaih youh dingc. Setv mueiz hnoi mbuo zueiz njiec duqv oc. Yiem naaiv nqa'haav lungh ndiev setv mueiz hnoi, mbuo oix zuqc haaix nor zanc-zanc mbungh ziangx oc, souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Haaix nor mbuo souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv nor, mbuo zuqc zanc-zanc ging hnyouv, norm-norm ziangh hoc ging hnyouv mbungh jienv oc, weic zuqc ih jaax hnoi benx setv mueiz nyei hnoi. Nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh duqv juangc jienv mbuo zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv norm wuic oc, yiem 2025 naaiv norm oc hnyangx nyei wuic, mbuo nyei domh zuangx wuic, mbuo nyei houx-dauh souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Norm ziangh hoc mbuo oix muangx da'yietv nzunc zunh doz yiem naaiv norm wuic. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, yaac fuqv fin-saeng yaac mbenc jienv oc, yiem naaiv norm wuic tengx mbuo zunh doz taanv Ging-Sou nyei waac bun mbuo muangx mbuo nzunc. Nzunc se benx da'yietv nzunc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. A'hneiv haih duqv maaih qangx buangh mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei domh zuangx wuic 2025 hnyangx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih aengx duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz-leiz, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, mbenc mbuo ganh daaih weic gengh taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc aqv. Yiem ih zanc mbuo yiem jienv douc, cingx daaih puix haic dongh wuov mbenc wuic nyei mienh duqv dingc hoc-dauh gorngv ih hnyangx nyei wuic se souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Hnamv jienv gorngv mbuo mv seix mienh, mbuo mv gaengh nzuonx seix, mbuo yiem naaiv nyei mienh zungv duqv buatc nyungc baav dongh Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo taux Yesu oix daaih nyei jauv, taux ndau wuov Yesu daaih nyei ziangh hoc, nzatc mbui nqa'haav laai, mbuo ziouc duqv haiz mbuoqc nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo duqv buatc mbuo jiu-baang mienh duqv zipv faaux lungh, buangh Ziouv Yesu nyei gu'nguaaic lungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc nyungc-nyungc dongh cuotv daaih mbuo yiem mbuo buatc jienv naaiv gengh doix haic Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Maiv gunv wuon-baengc fai hnangv Yesu gorngv mbuox mbuo nor, taux Yesu oix daaih ziangh hoc maaih wuon-baengc. Wuon-baengc jiex liuz, mbuo duqv hnamv jienv gorngv nziex mbuo duqv baengh orn kuh yiem, aengx maaih mborqv jaax caangv deic-bung. Liuz mbuo yietc zungv yaac zuqc kouv, oix zuqc maaiz youh jaaix, oix zuqc maaiz ga'naaiv jaaix faaux. Liuz mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv, ndau setv mueiz hnoi mbuo nyei nyaanh oix zaanc njiec, liuz ga'naaiv jaaix faaux, yietc hnoi nyei gong-zinh maaiz duqv deix dien, yietc morqv hmeiv hnangv. Ih zanc mbuo buatc Janx-Lauv deic-bung zungv buangh jienv deix sic. Mbuo yangh jauv yiem naaic Singx Kamv orqc, jiex mingh jiex daaih mbuo buatc wuov Paa^maa deic nyei Janx lorz mv duqv dorngx yiem. Wuov muonz yie mbuo yiem ndau zoi mborn, yiem ndau sopv saax laangz, buatc yietc guanh Janx nor yiem jauv jiex, lorz mv duqv dorngx bueix, liuz maiv dorngx yiem, weic zuqc ninh mbuo biaux mborqv jaax nyei dorngx daaih taux lorz gong yiem naaiv deic-bung. Mv deix sic naaiv cuotv daaih mbuo buatc taux gorngv deic-bung gengh faanv lunc. Taux ziangh hoc mbuo Giduc mienh oix zuqc nzang daaih, liuz oix zuqc jiez gorn hiuv duqv taux mbenc mbuo ganh, weic zuqc Ziouv Yesu mbuox mbuo ndaangc aqv, gorngv ninh oix daaih ziangh hoc maaih mv deix sic cuotv. Weic naaiv benx longx haic nyei, dongh mbuo ih hnyangx mbuo oix duqv juangc jienv hoqc taux souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv. Daauh norm hoc-dauh oix dorh mbuo hoqc taux souv wuonv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Liuz jiex mingh njang hnoi hmuangx mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbuo oix souv wuonv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv, hiuv duqv caux ninh guv guaix nyei za'eix, dongh Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo wuov, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv, liuz mangc zieqv duqv zuqc win-wangv nyei za'eix, liuz bun mbuo haih souv duqv wuonv. Liuz nqa'haav laai wuov hnoi, oix dorh mienh muoz duqv hoqc taux mbenc mbuo ganh daaih, ei jienv Ziouv Yesu longc waac-beiv gorngv taux ninh oix daaih nyei ziangh hoc, ninh oix hnangv nor buatc ninh nyei naamh nyouz, buatc ninh nyei bou, buatc ninh nyei jiu-baang, hnangv nor mbenc zipv ninh. Liuz mbuo haih duqv dorh deix Ging-Sou mingh, nzuonx mingh, ei jienv naaiv mbenc mbuo ganh, bun mbuo haih duqv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, doix-dekc taux waaic nyei jauv. Liuz setv mueiz mbuo haih souv jienv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Se gorngv mbuo mv duqv mbenc mbuo ganh, mv duqv dorh Ging-Sou nyei waac mingh ei jienv zoux, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, yietc camv dauh mingh mv taux naaic. Weic naaiv mbuo horpc zuqc jorm hnyouv, Liuz daux gaux caux Tin-Hungh mbenc mbuo nyei hnyouv. Naaic gaax Ziouv aac, yiem naaiv norm wuic, yie ngorc oix lorz, oix muangx gaax Ziouv hnangv haaix nor njaaux yie, mbenc yie. Ziouv hnangv haaix nor bun yie mengh baeqc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, hnangv haaix nor bun yie mengh baeqc taux Saadaan guv guaix nyei za'eix, liuz bun yie haih guai nzuonx mingh ei jienv Ging-Sou nyei waac mbenc yie ganh weic buangh Ziouv Tin-Hungh. Oix orn hnyouv mbuo yietc zungv, bun mbuo za'gengh ngorc zimh Ging-Sou nyei waac. Mv benx zaah tong leiz hnangv, njang hnoi nzuonx biauv aqv, fai nqa'haav laai hnoi, nqa'haav laai wuov muonz gaanv jienv nzuonx aqv. Se gorngv Ging-Sou bun mbuo buatc taux win-wangv dongh wuov ndaangc maengx dongh mbenc jienv oix hoic mbuo jiu-baang, se gorngv mbuo hnangv nor hei, maiv jorm hnyouv, maiv ngorc Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nyei qaqv caux mbuo hiuv nyei jauv maiv gaux, liuz mbuo hungh hec haic bun Saadaan baeng mbuo, zorqv mbuo. Liuz mbuo hungh hec haic bun zuiz ndoh mbuo, weic zuqc mbuo maiv longc jienv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox mbuo, maiv longc jienv hoqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo nyei jauv. Mbuo sueih sic ziangh nor, mbuo ziouc hungh hec nyei. Maiv mbenc mbuo ganh liuz, mbuo ziouc hungh hec nyei suei, liuz hungh hec nyei ndortv. Naaiv ih hnoi daauh nzunc oix dorh mbuo hoqc taux souv wuonv yiem mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Slide mv kangv mingh aqv. ไม่หายหมด มันหายหมดแล้ว ลบใส่ป่ะ Dorh jiex nduov, laptop mv zoux gong. พันครับ พันอยู่ไหนเอ่ย ตัวเล็กอยู่แถวนี้ไหม ตัวเล็ก เดี๋ยวออกแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบนึง เดี๋ยวผมเอาลองออกก่อน สไลด์มันไม่ยอมไป สไลด์มันไม่ยอม Ging-Sou oc, Ging-Sou dongh dorh mbuo jiez gorn hoqc ih hnoi se yiem Cong-Mengh Waac da'10 zaang 25 yiemc. Cong-Mengh Waac da'10 zaang 25 yiemc hnangv nor gorngv, nziaaux jieqv jiex mingh, nziaaux jieqv jiex mingh, ziouc maiv maaih orqv mienh aqv. Mv baac kuv mienh duqv liepc wuonv taux yietc liuz. Aengx gorngv nzunc oc, Cong-Mengh Waac da'10 zaang 25 yiemc. Nziaaux jieqv jiex mingh ziouc maiv maaih orqv mienh aqv. Mv baac kuv mienh duqv liepc wuonv taux yietc liuz. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux nziaaux jieqv se eix leiz aqc nyei jauv, ging-borqc nyei jauv, taux zuqc seix hnyouv nyei jauv, dongh seix haic hnangv nziaaux jieqv nor, oix buonc jiex mbuo naaiv baamh gen, buonc jiex mbuo nyei jiu-baang, buonc jiex mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac nziaaux jieqv jiex liuz, Ging-Sou gorngv, kuv mienh aeqv, duqv liepc wuonv yietc liuz. Orqv mienh aeqv, mv maaih aqv. Naaiv yiem yiemc Ging-Sou oix bun mbuo mengh baeqc taux gorngv, maaih norm hnoi mbuo buangh nziaaux jieqv. Yiem naaiv mingh lungh ndiev, mbuo baamh mienh zungv oix buangh nziaaux jieqv weic zuqc Ziouv Yesu mbuox ziangx mbuo. Liuz wuov nziaaux jieqv oix jiex mbuo mbu'ndongx qangx. Liuz jiex mingh mangc gaax, maaih mbu'ziex dauh dongh mbuo yiem jienv naaiv mienh benx kuv mienh. Se gorngv mbuo benx kuv mienh nor, mbuo oix liepc wuonv yietc liuz. Mv baac se gorngv mbuo benx orqv mienh nor, maiv zengc yiem naaiv, mv duqv caux mbuo yiem naaiv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo duqv hoqc jienv mingh oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc norm ziangh hoc tengx yie mbuo duqv hingh jiex Saadaan nyei guaiv mienv, ninh guv guaix za'eix, liuz tengx mbuo duqv hingh jiex yietc zungv ceux lunc la'nyauv nyei jauv, dongh daaih laanh Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo duqv suonc hnyouv nyei, bun yie mbuo duqv hingh jiex daaih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, zorng-mbenc yie mbuo ganh yietc zungv duqv nduov hiuv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor bun yie mbuo mbenc. Tin-Hungh oix hnangv haaix nor bun yie mbuo haih duqv souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Tov Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, juangc jienv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nziaaux jieqv jiex mingh ziouc maiv maaih orqv mienh aqv. Mv baac kuv mienh duqv liepc wuonv taux yietc liuz, souv wuonv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Mienh muoz-doic, mbuo daaih mangc taux souv wuonv mv joux waac nyei eix leiz. Gorngv taux souv wuonv maaih haaix nyungc eix leiz? Souv wuonv nyei eix leiz se hnangv nor: sienx dingc, maiv mbungh mbienv, maiv tiuv hnyouv. Hnyouv dingc nyei, maiv mbungh mbienv, maiv tiuv hnyouv. Maiv gunv maaih haaix nyungc jaav waac daaih fai maaih haaix dauh ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih cong-mengh daaih gorngv mbuox mbuo tiuv dongh mbuo sienx jienv nyei jauv, tiuv mbuo nyei, mbuo zaangc jienv dauh Tin-Hungh, tiuv Ging-Sou nyei waac dongh wuov duqv hoqc hiuv wuov, mv baac yie souv wuonv maiv tiuv nyei hnyouv. Nyungc zeiv se bun mbuo buatc taux Ndaa^ni^en. Ndaa^ni^en benx fu'jueiv houh saeng 17 hnyangx hnangv, zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, caux jienv ninh mbuo fu'jueiv doic. Yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung benx deic-bung dongh wuov maaih njang-laangc haic, nzueic haic, butv zoih haic, hungh diex maaih mengh hoc gunv lungh ndiev nyei hungh diex, Ne^mbu^katv^netv^saa. Liuz aqv, hungh diex ginv ninh mbuo fu'jueiv doic daaih, dongh wuov ziangh duqv nzueic, ziangh duqv guai, ziangh duqv longx wuov deix daaih, weic oix tiuv ninh mbuo nyei nqorngv-famv, tiuv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, zorqv ninh mbuo nyei mbuox tiuv nzengc. Tiuv nzengc daaih bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Liuz aqv, Ging-Sou gorngv taux gorngv, zorqv hungh diex nyei nyanc hopv daaih bun deix mienh lunx mienh nyanc, weic bun ninh mbuo tiuv ninh mbuo nyei hnyouv daaih zaangc Mbaa^mbi^lon nyei mienv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv, Ndaa^ni^en souv wuonv, ninh dingc hnyouv ndaangc. Ninh hiuv dingc ndaangc gorngv ninh mingh taux Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, ninh haih zuqc mv deix ging-borqc nyei jauv, zuqc mv deix seix hnyouv nyei jauv haih zoux bun ninh la'kuqv Tin-Hungh. Ninh dingc hnyouv ndaangc. Haaix zanc mbuo buatc oc, Hnangv naaic ninh hnangv nor gorngv, Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, yaac maiv hopv hungh diex nyei a'ngunc diuv bun ganh maaih uix. Souv wuonv nyei mienh hnangv nor, jaa-ndaangc dingc hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, yie benx cing-nzengc nyei mienh, yie benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei baeqc fingx. Mv gunv yie mingh yiem taux haaix ndau, mv gunv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc longx nyei za'eix fai yaauc nyei ga'naaiv daaih nduov yie, daaih tiuv yie, yie maiv tiuv, weic zuqc yie sienx dingc nyei Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv yie benx cing-nzengc nyei mienh. Yie dingc hnyouv gorngv yie maiv bun hungh diex nyei nyanc hopv fai diuv daaih bun yie maaih uix. Dongh nyungc mienh naaiv benx souv wuonv nyei mienh. Muoz-doic, hnangv naaic ninh maiv tiuv ninh nyei hnyouv. Ninh dingc ziangx nyei aqv, gorngv ninh mv bun ninh ganh maaih uix. Maaih camv dauh mienh, mbuo mingh lorz duqv dorngx bun mienh ceng mbuo nor, mbuo zungv tiuv mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Fai maaih mienh laengz bun haaix nyungc mbuo, gorngv waac daaih ceng deix mbuo, mbuo ziouc za'naaic gan jienv mienh mingh mi'aqv, daaih doix-dekc mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv maiv hnangv Ndaa^ni^en, naaiv maiv benx souv wuonv nyei mienh. Jiex daaih, da'nyeic nyungc, haeqv maiv zuqc zoux bun ninh maiv gamh nziex. Mv maaih haaix nyungc haih daaih zoux bun ninh gamh nziex duqv. Mv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc daaih haeqv duqv zuqc ninh. Mv maaih haaix nyungc ndongc haaix gamh nziex daaih haeqv duqv zuqc ninh, weic zuqc ninh dingc hnyouv Tin-Hungh. Ninh dingc hnyouv ninh nyei Tin-Hungh, gorngv ninh Tin-Hungh hlo jiex, Tin-Hungh haih goux duqv ninh. Mv maaih haaix nyungc haih daaih hoic zuqc ninh. Hnangv naaic ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc daaih haeqv duqv zuqc ninh. Naaiv maaih nyungc zeiv bun mbuo buatc. Mose dorh jienv I^saa^laa^en baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, daaih taux koiv-siqv. Wuov ndaangc maengx maaih koiv-siqv dangv jienv. Nqa'haav maaih I^yipv baeng cunx jienv daaih. Liuz aeqv, I^saa^laa^en Mienh jiez gorn gamh nziex, weic zuqc buatc janx-baeng camv haic, maaih cie la'haaix zunc jienv daaih. Baac yiem naaiv mbuo buatc taux Mose hnangv nor mbuox ninh baeqc fingx. Mose gorngv mbuox baeqc fingx, maiv dungx gamh nziex, bungx dingc hnyouv zuov jienv. Meih mbuo ziouc buatc ih hnoi Ziouv oix hnangv haaix nor njoux meih mbuo. Dongh meih mbuo ih hnoi buatc naaiv deix I^yipv Mienh, nqa'haav hingv yietc liuz maiv duqv buatc aqv. Ziouv ganh oix weic meih mbuo mborqv jaax, meih mbuo liemh maiv zuqc zoux haaix nyungc. Naaiv benx souv wuonv nyei mienh. Maiv gunv win-wangv ndongc haaix hlo, ndongc haaix henv daaih, ndongc haaix camv daaih, mv baac mbuo dingc hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh gauh henv jiex, gauh hlo jiex, maaih qaqv maaih lingc camv jiex. Mbuo haeqv maiv zuqc mbuo gamh nziex. Liuz aeqv, mbuo bungx dingc hnyouv yiem Tin-Hungh, liuz zuov mangc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo souv dingc, bungx dingc hnyouv, souv dingc meih mbuo souv nyei dorngx, maiv dungx biaux mingh haaix ndau. Zuov mangc Tin-Hungh mborqv jaax div mbuo. Naaiv mbuo heuc souv wuonv nyei mienh. Mienh muoz gan Tin-Hungh hnangv nor wuonv nyei fai? Fai haiz mienh gorngv deix haaix nyungc mbuo zuqc gan jienv mingh aqv. O, meih naaic meih oix zuqc mingh nduov bun mienh zuoqc wuonh, fai meih naaic meih oix zuqc siangx mienv. Mbuo gan jienv mingh hnangv nor, naaic maiv wuonv. Souv wuonv nyei mienh hnangv wuov, mbuo buatc Mose nor. Naaiv jiex daaih mbuo buatc nyungc zeiv. Naaiv benx Haa^mbaa^gukc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Haa^mbaa^gukc 13 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc, maiv zeiz 17 yiemc caux 19 yiemc oc. Hnangv nor gorngv, maiv gunv ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ga'lanv biouv yaac maiv ziangh, lingh deic maiv cuotv gaeng-zuangx, ba'gi yungh laanh maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh, yie corc oix kaux Ziouv njien-youh. Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njaih nyeiz nyei deic caaiv duqv jienv nor. Ninh bun yie yangh hlang nyei dorngx. Naaiv benx souv wuonv nyei mienh. Souv wuonv nyei mienh haih hnangv nor gorngv. Haa^mbaa^kukc se benx douc waac mienh yiem Yu^ndaa. Norm ziangh hoc Yu^ndaa nyei baeqc fingx nyei zoux bieiv nyei mienh nyei hungh diex jiez gorn doix-dekc Tin-Hungh. Ninh benx zunh doz mienh, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh douc Tin-Hungh nyei waac oix bun hungh diex goiv hnyouv, oix bun zoux hlo nyei mienh goiv hnyouv, oix bun maaih butv zoih nyei mienh goiv hnyouv. Mangc jienv, se gorngv mv goiv hnyouv nor, Mbaa^mbi^lon, Ne^mbu^katv^netv^saa oix daaih mborqv caangv mbuo nyei deic-bung aqv. Baac ninh zunh jienv doz mingh, gorngv jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, buatc butv zoih mienh caux hoic mienh jomc mienh nyei, buatc zoux hlo mienh caux se pienx zinh pienx nyaanh nyei, buatc mv baengh fim nyei jauv caux hiaangx jienv faaux. Hnangv naaic ninh mbuox naaic gaax Tin-Hungh zoux hnyungv hnangv nor. Tin-Hungh zoux hnyungv maiv zoux haaix nyungc. Bun yie zunh doz gorngv Tin-Hungh mietc zoux waaic mienh, mv baac taux ih zanc maiv buatc mietc. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh nyei ziangh hoc mv gaengh taux. Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc mv gaengh taux. Mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh oix siemv aqv. Duqv naaic joux waac ninh za'gengh sienx hnangv naaic. Ninh yietv haiz Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh, ninh gengh sienx, ninh za'gengh dorh daaih ei jienv bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Ninh yietv bungx dingc hnyouv Tin-Hungh, ninh se daaih dingc hnyouv gorngv, maiv gunv Tin-Hungh maiv ceix fuqv weic dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo nyei ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh. Ninh mbuo zuangx ngongh nyorx ndiangx gaeqv biouv nyanc benx ninh mbuo nyei nyanc hopv. A'ngunc hmei dongh ninh mbuo gaeqv daaih weic zoux a'ngunc wuom maiv ziangh biouv. Ga'lanv biouv yaac maiv ziangh, lingh deic yaac maiv cuotv gaeng-zuangx. Ba'gi yungh yungz ba'gi yungh yaac maiv maaih ba'gi yungh yungz. Ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh. Maiv gunv naaiv deix sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie buatc nyei, yiem yie mbuo baeqc fingx, mv baac yie corc oix kaux Ziouv njien-youh. Naaiv benx souv wuonv nyei mienh. Maiv guaix, maiv tuix bouc, maiv namx hnyouv, maiv laaic Tin-Hungh, liuz aeqv, guangc Tin-Hungh. Souv wuonv yiem Tin-Hungh. Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Tin-Hungh corc benx njoux yie wuov dauh nyei. Yie oix orn-lorqc yiem ninh, maiv tuix bouc. Mienh muoz-doic, dongh mbuo goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo dingc hnyouv gorngv yie duqv njoux weic Yesu daic wangc jaax weic yie zuiz. Yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz weic zuqc yie kaux Yesu nyei cing-nzengc nyei nziaamv. Tin-Hungh zipv yie benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo dingc hnyouv hnangv nor. Mv baac taux mbuo buangh aqc nyei ziangh hoc fai buangh saeng-eix ndortv fai nyungc baav dongh wuov mv ei mbuo nyei hnyouv mauv wuov, mbuo ziouc maaih deix guaix Tin-Hungh, ziouc hnamv oix biaux Tin-Hungh. Naaic nyungc maiv weih souv wuonv nyei mienh. Mv baac souv wuonv nyei mienh oix zuqc hnangv nor, hnangv Haa^mbaa^kukc gorngv nor, maiv gunv yie nyei ngongh maiv yungz dorn, yie yungh laanh mv maaih ngongh, ba'gi yungh mv maaih ba'gi yungh aqv, mv baac yie corc oix njien-youh, oix kaux Ziouv njien-youh. Tin-Hungh corc benx nyei qaqv, ninh bun yie nyei zaux caaiv hnangv njaih nyeiz nyei deic caaiv duqv jienv nor. Ninh beiv ninh nyei sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, beiv hnangv njaih nyeiz nyei deic caaiv duqv jienv nor. Mbuo buatc yungh, yie guaic mbaengx-dueiv. Mbuo buatc njaih, yie guaic mbaengx-dueiv. Ninh caaiv wuov mbaengx ga'hlen, ninh caaiv duqv jienv, ninh tiux duqv, tiux mingh, tiux duqv wuonv, ninh nyei deic wuonv. Haa^mbaa^kukc beiv taux ninh ganh oix souv wuonv yiem Tin-Hungh hnangv nor. Liuz dongh naaic nyungc aqv, cingx daaih haih yangh duqv hlang nyei dorngx. Yie ih zanc yangh mv duqv hlang nyei dorngx aqv. Gorngv yie buatc hnyouv hlang haic, orv sui gau mv fungc, zaux sui gau mv oix mingh fatv. Naaic se ndau wuov gorngv taux orv sui nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo yietc zei gamh nziex, yietc zei orv sui, zeiz haah? Mv baac yie zei bungx hnyouv nor, mbuo yietc zei maaih qaqv haih mingh duqv mienz nyei dorngx. Fih hnangv nyei, ziex nzunc mbuo nyei maengc haih buangh zuqc mienz nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo kaux dingc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, dongh ninh laengz bun mbuo yiem Ging-Sou wuov nor, mbuo haih mingh hlang nyei dorngx, yaac maiv zuqc gamh nziex. Dongh bungx hnyouv Tin-Hungh nyungc mienh aqv, dongh Tin-Hungh haih longc. Bungx hnyouv Tin-Hungh nyungc mienh aqv, dongh wuov Tin-Hungh haih jiu gong camv nyei bun ninh zoux, ninh yaac gaamv zipv Tin-Hungh nyei gong daaih zoux fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac gaamv souv wuonv yiem aqc nyei dorngx, hiuang hienv nyei dorngx, ninh gaamv duqv souv jienv, maiv gamh nziex. Naaiv se benx souv wuonv nyei mienh. Hnangv naaic souv wuonv nyei eix leiz, se maaih eix leiz gorngv ninh dingc nyei, maiv mbungh mbienv, maiv tiuv hnyouv. Maaih eix leiz gorngv taux maiv maaih haaix nyungc haih haeqv duqv zuqc ninh gamh nziex. Yaac maaih eix leiz taux gorngv ninh benx yietc dauh dongh wuov hnangv njaih-nyeiz nor, haih mingh duqv hlang nyei dorngx. Ninh maiv tuix bouc, maiv namx hnyouv. Maiv gunv haaix nyungc cuotv daaih, ninh corc njien-youh yiem Tin-Hungh duqv, ceng Tin-Hungh duqv yiem norm-norm สถานการณ์, ceng Tin-Hungh duqv yiem norm-norm yiem-laamz, weic zuqc ninh dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh corc mangc jienv ninh nyei. Naaiv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo weic haaix diuc qiemx zuqc souv wuonv nyei maengc? Jiu-baang weic haaix diuc qiemx zuqc souv wuonv nyei bieiv? Tin-Hungh weic haaix diuc qiemx zuqc souv wuonv nyei naamh nyouz? Liuz mbuo ganh weic haaix diuc oix zuqc maaih souv wuonv nyei maengc? Weic zuqc mbuo oix laamz mingh buangh nyei hnoi-nyieqc yangh naaiv mingh naaic, mv hungh hec bun mbuo. Maaih mienh camv laaic duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh baengh orn njien-youh jienv mingh wuov douc aqv. Mv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac Ging-Sou mv hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo haih buangh aqc nyei jauv. Mbuo haih buangh haaix nyungc? Weic haaix diuc mbuo zuqc souv wuonv? Wuov naaic, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zuqc buangh ging-borqc mbenc jienv mbuo Giduc mienh nyei อนาคต yangh naaiv mingh wuov ndaangc taux Yesu daaih nyei hnoi, taux Yesu zipv jiu-baang faaux lungh nyei hnoi, maiv zeiz gauh kuh yiem jienv mingh, mv baac gauh aqc jienv mingh. Gauh aqc jienv mingh. Weic Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux aqv. Naaiv benx Yesu gorngv nyei waac, gorngv camv norm dorngx camv nzunc, haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux aqv. Se gorngv njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei haaix nor zuqc diev. Weic zuqc wuov mbuo buangh nyei jauv oix aqc jienv mingh. Mbuo sienx fim, zaangv sienx fim souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei doz-leiz nyei jauv oix aqc jienv mingh. Se gorngv mbuo oix hec nor, mbuo gan jienv baamh gen mingh aqv. Ninh mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux gan jienv mingh aqv. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc, ninh mbuo cou hnangv haaix, lungh ndiev waaic hnangv haaix, mbuo mv dungx ko lo, maiv dungx njaaux Ging-Sou. Yiem jiu-baang mienh doix-dekc taux ih jaax hnoi lungh ndiev nor, mbuo hec nyei, mv zuqc ging-borqc. Mv baac ih jaax hnoi lungh ndiev doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo zuqc souv jiez sin daaih mbuox mbuo nyei jiu-baang taux hiuang orqv dongh jiu-baang haih buangh wuov. Oix zuqc mbuox taux waaic nyei jauv dongh haih daaih nduov jiu-baang mienh mingh dorngc jauv, ziqc zuiz Tin-Hungh nyei jauv wuov. Ziepc zuoqv nyei gong-mienh oix zuqc souv jiez sin daaih mbuox mbuo nyei jiu-baang mienh, dongh naaic aqv, mbuo zuqc ging borqc. Oix hungh hec zunc jienv baamh gen mingh, baac oix aqc, oix souv wuonv yiem Tin-Hungh, oix zuqc buangh ging borqc nyei jauv. Gorngv mbuo zaangv wuonv Tin-Hungh nyei leiz, yie sienx dingc Tin-Hungh nyei douz-leiz, cing-nzengc nyei douz-leiz, yie laengz yangh cing-nzengc nyei douz-leiz, yie hnangv Ndaa^ni^en nor, mv bun zuiz guoqv jiex nyei maengc. Yie benx ba'gi yungh, goux ba'gi yungh nyei mienh, yie laengz benx ziepc zuoqv nyei goux ba'gi yungh mienh, goux longx nyei ba'gi yungh, mv bun hieh juv daaih ngaatc. Dongh naaiv nyungc zunh doz mienh oix buangh aqc nyei jauv. Hnangv naaic, mienh camv oix nzorng mbuo weic Yesu nyei mengh. Meih mbuo yiem yietc norm mungv zuqc mienh zoux doqc, oix zuqc biaux mingh ganh norm mungv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, mv zeiz gorngv-baeqc nduov. Naaiv Ziouv Yesu gorngv, yie gorngv zien mbuox meih mbuo. Mbuo haih buangh deix jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc souv wuonv. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc, zuqc hoqc taux souv wuonv nyei jauv. Mbuo cingx daaih zuqc zieqv taux gorngv ih zanc yie zuqc jiez sin daaih jangx taux yie nyei maengc gengh oix zuqc souv wuonv, cingx daaih haih yiem duqv jiex. Jiex daaih, Matv^taai 24 zaang da'9 yiemc gorngv, taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc. Laaix yie maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Ziouv Yesu mbuox mbuo, dongh ninh oix daaih nyei ziangh hoc lungh ndiev oix hnangv nor. Oix mbuo camv dauh zuqc zorqv jiu bun mienh mingh zoux doqc yaac daix guangc. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, mbuo ziouc corc maaih freedom nyei, mbuo corc maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc nyei jauv. Mv baac yiem Afghanistan, yiem Syria ih zanc, ninh Muslim jienv daaih, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh zuqc daix guangc. Yiem Indonesia, leiz-baaix dorngh corc zuqc buov jienv nyei. Liuz aeqv, yietc laangz yietc laangz sienx Yesu nyei Janx, Janx-Kaeqv dongh yiem Indonesia zuqc mingh buov leiz-baaix dorngh, zuqc daix guangc. Hnangv naaic, mbuo buatc jiez gorn maaih aqv. Liemh yie mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung, mv baac mv zeiz hungh hec aqv. Wuov zanc mbuo hiuv duqv gorngv kuv fienx Aa^me^li^gaa daaih, haengh douh Aa^me^li^gaa daaih, sienx Tin-Hungh nyei jauv Aa^me^li^gaa fungx daaih. Mv baac ih zanc hungh jaa zaangv taux lorh hlopv nyei jauv aeqv, mbuo yangh cing-nzengc nyei leiz yiem maiv duqv, aqc duqv yiem aqv. Aqc duqv yiem aqv. Mv zeiz gorngv yiem mv duqv, aqc duqv yiem. Mbuo gorngv taux m'jangc longc m'jangc hnangv. Yie mv haih tengx m'jangc longc m'sieqv hnangv. Dorng jaa se yietc dauh m'jangc caux yietc dauh m'sieqv hnangv, mbuo mv haih gorngv joux waac. Aeqv, weic zuqc hungh jaa dengv taux m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv. Liuz mienh lunx mienh, jiez gorn nzaeng domh mienh, nzaeng jiu-baang mienh gox mienh gorngv, mbuo zuqc janx-baeqc nduov mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo zuqc bungx nqoi. Ninh mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv nor zaangv, gox mv baac mienh hnangv nor zaangv nor, ninh mbuo mv mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic, zoux bun camv dauh maaih fu'jueiv doix-dekc domh mienh. Jiu-baang mienh lunx mienh baan doix-dekc, dongh wuov ninh mbuo jiu-baang mienh gox mienh wuov baan. Ninh mbuo oix zaangv taux waaic nyei jauv gauh camv jiex. Longc jienv nyei jauv ninh mbuo mv gorngv taux. Weic naaiv haaix dauh dongh wuov souv wuonv yiem Tin-Hungh benx zoqc wuov jauv mi'aqv. Benx เสียงข้างน้อย mi'aqv. Liuz aqv, maaih camv nyei weic maiv oix benx เสียงข้างน้อย fai คนกลุ่มน้อย. Ninh mbuo haiz ninh mbuo benx duqv mienh taaih gauh camv, duqv mienh nyunc ninh mbuo oix ninh mbuo gauh camv, ninh mbuo laengz guangc Tin-Hungh nyei douz-leiz, aengx gan jienv m'deix la'hlopv nyei leiz mingh. Liuz aqv, fin-saeng dongh wuov ปฏิเสธ maiv gapv huon m'jangc caux m'jangc, m'sieqv zuqc caux m'sieqv, haih zuqc wuonx loh nyei. Mv tengx ninh mbuo gapv huon. Naaiv maiv hungh hec aqv, mienh muoz-doic. Naaiv weic naaiv mbuo se daaih hiuv duqv gorngv ging-borqc daaih aqv. Taux ziangh hoc mbuo gengh oix zuqc maaih souv wuonv nyei bieiv, souv wuonv nyei maengc aqv. Mbuo se daaih haih souv duqv wuonv, maiv tiuv mbuo nyei hnyouv hnangv Ndaa^ni^en nor. Mbuo se daaih gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv maiv gunv win-wangv daaih mv baac yie zuov Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njoux yie. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv nor nor, mbuo se daaih haih gan Tin-Hungh nyei leiz. Liuz jiex daaih, yiem naaiv mbuo buatc taux Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv taux da'luoqc zaang gorngv taux maeqv da'hmz norm yienx. Ging-Sou gorngv, Ba'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'hmz norm yienx wuov zanc, yie buatc yiem ziec-dorngh ga'ndiev maaih mienh nyei wuonh, se dongh weic zunh Tin-Hungh nyei doz yaac ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Meih taux haaix zanc cingx siemv baamh mienh, jaauv win daix yie mbuo wuov deix mienh? Ninh mbuo gorqv-mienh duqv zipv deix domh lui-ndaauv baeqc nyei, yaac maaih waac mbuox ninh mbuo aengx hitv douc baav, hitv douc baav zuov taux caux ninh mbuo juangc zoux bou, caux ninh mbuo nyei gorx-youz yaac hnangv ninh mbuo nor zuqc daix daic buangv soux mouc. Dongh jaa-ndaangc zuqc ging-borqc zuqc daix daic nyei sienx Yesu nyei mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nyei ziec-dorngh ga'ndiev, camv goix yiem wuov. Ninh mbuo naaic Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie mbuo zuqc daix daic jienv naaiv ndongc naaiv camv, orqv mienh caux aengx ging-borqc jienv jiu-baang mienh nyei. Liuz ndo wuov, taux haaix zanc Tin-Hungh tengx yie mbuo jaauv win? Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv, zuov taux ninh mbuo juangc zoux bou, caux ninh mbuo zoux, caux ninh mbuo gorx-youz yaac hnangv ninh mbuo nor zuqc daix daic buangv soux mouc. Hnangv naaic bun cing taux gorngv, gan Tin-Hungh nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh corc oix zuqc aengx maaih zuqc daix daic weic ninh mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei. Mbuo naaic gaax, hnangv naaic aqv, Tin-Hungh ziouc hnyouv maiv goux. Yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mangc daic nyei jauv benx ndortv, benx waaic, benx suei, benx Tin-Hungh maiv goux nor, nziex mbuo laaic dorngc mi'aqv, mbuo sienx dorngc mi'aqv. Baac se gorngv mbuo mangc daic nyei jauv hnangv Ging-Sou mbuox mbuo mangc nor, mbuo buatc taux gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv zoux Tin-Hungh gong, mbuo duqv siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh gong, maaih mbuo zuqc daix daic naaiv, mbuo duqv cuotv norm baamh gen mingh yiem jienv Tin-Hungh ziec-dorngh ga'ndiev. Mbuo duqv buatc Ziouv Yesu hmien doix hmien, mbuo buatc ninh siev ninh ganh nyei maengc daic weic mbuo caux jienv. Liuz mbuo buangv hnyouv buangv eix gorngv, yie zunh nyei jauv zeiz aqv, zien aqv. Liuz aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong naaic doix tongx Tin-Hungh bun mbuo zoux, mbuo horpc zuqc zoux wuov. Liuz aqv, maiv gunv maiv gaengh taux ziangh hoc, mbuo yaac mingh, mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh taux mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv daic nyei jauv cingx daaih mv zeiz benx yie zuqc simv nyei jauv, mv baac benx yie sueih Tin-Hungh nyei eix. Yie nyei go nyei nza'hmien buonc yie zoux Tin-Hungh gong, daic fai ziangh naaic yiem Tin-Hungh ganh. Gorngv Tin-Hungh bun yie mingh hitv kuonx yiem Tin-Hungh nza'hmien, yie laengz mingh. Gorngv Tin-Hungh oix bun yie ih naaiv aengx zunh jienv kuv fienx mingh, yie zunh, yie maiv mbungh mbienv. Hnangv Baulo gorngv nor, ziangh se Giduc, daic yaac duqv leiz. Dongh naaiv nyungc bieiv naaiv mbuo heuc souv wuonv nyei bieiv. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc bieiv. Wuov cingx daaih mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh siou ninh nyei naamh nyouz dongh ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx nzuonx caux ninh yiem. Tin-Hungh mv funx gorngv daic nyei jauv benx waaic nyei jauv. Mv baac mv deix mienh duqv siev maengc weic Tin-Hungh, weic kuv fienx, weic bun Tin-Hungh nyei gong hiaangx jangv mingh. Hnangv nor, souv wuonv nyei mienh nyei eix leiz hnangv naaic. Jiex daaih, weic haaix diuc mbuo zuqc souv wuonv, qiemx zuqc souv wuonv nyei maengc? Weic zuqc mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuotc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc yiem duqv wuonv nyei. Hnangv mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc maengc, qiemx zuqc nyungc bieiv, mbuo qiemx zuqc hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo maaih win-wangv nyei. Mbuo hnoi-hnoi yiem jienv mborqv jaax nyei ciangv nyei. Mbuo nyei win-wangv se Saadaan heuc guaiv mienv yiem ndaamv-lungh. Ninh zoux gong jiex mbuo nyei cien-ceqv mienh muoz fai janx-baeng fai hungh jaa fai, daaih doix-dekc daaih dangv mbuo daaih laanh mbuo, mv bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fai daaih zoux bun mbuo ndortv njiec zuiz. Naaiv mbuo qiemx zuqc nyungc, qiemx zuqc souv wuonv, souv wuonv yiem orqv haic nyei lungh ndiev. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi-nyieqc, dieh hnoi mbuo lungh ndiev oix waaic jienv mingh, oix orqv jienv mingh, orqv haic nyei hnoi-nyieqc naaic mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx นักสู้ hnangv, cingx daaih haih ยืน duqv nyei. Se gorngv mbuo mv zeiz นักสู้, mbuo benx นักซวย hnangv nor, mv haih yiem duqv. Mbuo mv haih yiem duqv, mbuo souv mv jienv taux norm ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih mborqv jaax nyei wuoqc ginc tengx bun mbuo zorng jienv nyei, liuz yie longc naaiv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, yie hnoi-hnoi oix zuqc doix-dekc, oix zuqc ngaengc caux orqv wuov dauh. Dongh naaiv nyungc mienh benx wuonv nyei mienh, mv zeiz suei nyei mienh, mv zeiz hei nyei mienh. Jiex daaih, Da'yietv Bide da'5 zaang da'9 yiemc, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Ging-Sou heuc mbuo, mienv nyei hungh hnangv nda'maauh nor, hnangv sienh nor, njunh jienv mingh cienh oix ngaatc mbuo Giduc mienh. Mv baac yiem da'9 yiemc, da'8 yiemc hnangv nor gorngv, da'9 yiemc gorngv heuc mbuo sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Maiv gunv ninh hnangv sienh nor, คำราม heuc, houc qiex ndongc haaix mbui, yie ngaengc jienv สู้ caux ninh, doix-dekc caux ninh, mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Mbuo benx doix-dekc caux win-wangv caux waaic nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc souv wuonv nyei naamh nyouz. Tin-Hungh qiemx zuqc souv wuonv nyei naamh nyouz cingx daaih haih ngaengc duqv mienv nyei hungh. Jiex daaih, weic zuqc waaic nyei jauv hiaangx jienv faaux. Waaic nyei jauv hiaangx jienv faaux, Tin-Hungh nyei naamh nyouz dongh wuov souv yiem cing-nzengc nyei dorngx, souv yiem horpc Tin-Hungh, yangh mbuo nyei ziangh maengc horpc Tin-Hungh nyei doz-leiz wuov deix oix zuqc wuonv. Gorngv mbuo yiem jienv dorngx dongh wuov maaih mienh waaic gauh camv nor, yietc zei mbuo oix zuqc souv wuonv. Mv baac se gorngv mbuo daaih naaiv, leiz-baaix daaih naaiv wuic naaiv, 200-300 mienh yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc waaic nyei jauv, baamh gen nyei jauv, mv maaih dauh yuoqc mbuo mingh hopv diuv ndouv zinh. Mv maaih haaix dauh yuoqc mbuo mingh njaaux sieqv la'haaix, ngaengv gaengh la'haaix. Mbuo yietc zungv kungx gorngv Tin-Hungh nyei leiz, baaux Tin-Hungh nyei nzung, ceng Tin-Hungh. Yietc zungv gorngv Ging-Sou nyei waac, daux gaux hnangv. Naaiv nyungc dorngx maiv nangc zuqc souv wuonv la'haaix, zeiz nyei haic. Maiv nangc qiemx zuqc souv wuonv nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo cuotv mingh yiem baamh gen dongh wuov buangv nzengc waaic, buangv nzengc, haaix dauh yaac kungx zoux waaic. Hnangv Janx-Taiv nyei ตำรวจ ninh mbuo gorngv, เป็นตำรวจตรงฉินยากมาก Benx ziepc zuoqv nyei ตำรวจ naaic aqc haic, weic zuqc yietc zungv โรงพัก nyanc nzengc aqv. Gorngv yie mv nyanc nor, yie mv jienv naaiv mv duqv faaux hlang aqv. Nyanc nyanc hmuangx nzengc, gorngv yie mv nyanc nyanc hmuangx mv duqv faaux hlang. Hnangv nor, oix zuqc caux jienv ninh mbuo zoux. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv, maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh zoux sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Ging-Sou mbuox mbuo taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, maaih mienh camv oix ndamx hnyouv maiv gan Tin-Hungh, oix huin hmien mingh lorz baamh gen nyei jauv, mengh dauh mengh hoc zinh nyaanh nyei jauv, guangc Tin-Hungh nyei gong, guangc jiu-baang huaang. Haaix dauh yaac mingh zunc wuov baamh gen nyei njang-laangc. Mbuox yiem jienv jiu-baang nyei mv baac mbuo ndorm muonz mingh zunc nyei jauv benx baamh gen nyei njang-laangc. Maiv gunv taux Ging-Sou nyei waac zuqc fai mv zuqc. Japv กัญชา duqv nyaanh camv aqv, mingh aqv. Guangc Tin-Hungh nyei gong maiv gunv aqv. Dongh naaiv nyungc naaiv, maiv gunv cing-nzengc nyei leiz, Tin-Hungh nyei leiz. Gorngv, Ov, hungh jaa nqoi nzuih yaac mingh duqv. Mv baac hungh jaa ninh maiv zeiz Tin-Hungh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc ciouv, mbuo maaih moral, mbuo maaih ศีลธรรม. Mbuo mv zeiz longc แต่กฎหมาย นิติธรรม. Mbuo mv zeiz kungx longc นิติธรรม, mbuo longc ศีลธรรม. Zeiz haac, Tin-Hungh cing-nzengc. Hnangv nor, hungh jaa ninh oix cuotv haaix nyungc leiz cuotv jienv mingh aqv. Ih jaax hnoi oix cuotv สมรสเท่าเทียม cuotv mi'aqv. สภาโหวตผ่าน mi'aqv. Mv baac naaic mbuo haih zoux nyei fai? Giduc mienh, mbuo maiv haih, weic zuqc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo zuqc souv wuonv. Hnangv naaic, weic lungh ndiev waaic nyei jauv hiaangx jienv mingh, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh hiuv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei leiz. Mbuo gengh yangh doix Ging-Sou hnangv. Yie maiv mangc baamh gen houc haaix nyungc gauh camv, yie mv gan jienv mingh. Yie houc nyei jauv, houc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei leiz. Tin-Hungh cing-nzengc nyei leiz benx yie taaih, benx yie hnamv. Zinh nyaanh mv zeiz da'yietv bun nyei maengc. Tin-Hungh, yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien benx da'yietv. Baamh mienh ceng fai mv ceng, mv longc jienv. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh horpc hnyouv yie nyei maengc. Dongh naaiv nyungc naaiv, qiemx zuqc souv wuonv se daaih haih hnangv nor nyei aqv. Gorngv mbuo mv souv wuonv nor, hnangv nor, nziaaux hlo gan nziaaux nor fov, mbiungc hlo gan mbiungc. Mienh houc haaix nyungc mbuo houc haaix nyungc. Mbuo mienh houc baamh gen nyei mengh dauh, mbuo houc baamh gen mengh dauh. Mienh houc รถหรู, mbuo yaac caux jienv maaih รถหรู. Fin-saeng baac hiuv รถหรู nyei. Sai yiem Việt Nam daaih baac hiuv รถหรู nyei. Cie dongh wuov nzueic jiex wuov norm jaax-zinh nyei cie. Cie dongh wuov jaaix jiex wuov hoc Benz fai lo haaix wuov hoc wuov, Tesla lo haaix wuov. Naaic aqv, yie oix jiex fai duqv norm nyei maaih mengh dauh mengh hoc daic aqv, dongh wuov gitv ndimc m'zing aqv. Aeqv, zunc jienv mingh aqv. Maiv souv wuonv yiem Tin-Hungh aqv. Maaic ndie-biauv yaac maaic aqv. Da'faanh duqv naaic. Naaiv nyungc heuc souv wuonv nyei mienh fai? Naaic Saadaan dorh ga'naaiv daaih liv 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 gan jienv mingh aqv nyei. Jangx duqv fai se ndaangc mbuo nduov dungz aqv. Dorh deix miev daaih zunc jienv liv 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 liv, dungz gan jienv mingh aqv. Mingh taux wuov dungz njoh mbuo caa ndoh jienv huaav njang hnoi jiex hnyangx aqv, daix jiex hnyangx aqv. Se haac, Saadaan hungh hec nduov, weic zuqc mbuo zunc baamh gen, mbuo oix hnangv mienh camv. Mbuo maiv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei leiz. Hnangv naaic, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc souv wuonv? Weic zuqc waaic nyei jauv camv jienv mingh, Giduc mienh se oix zuqc souv wuonv. Weic zuqc mbuo zuqc zanc-zanc ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh qiemx zuqc ninh naamh nyouz ziepc zuoqv hnyouv bun ninh. Mbuo duqv laengz waac bun Tin-Hungh, gorngv mbuo laengz fongc horc maengc bun Tin-Hungh, yietc seix mienh fu-sux ninh. Mbuo laengz gorngv, yie dauh mienh, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, yie fungx nyei qaqv, fungx nyei ziangh hoc, fungx nyei maengc bun Tin-Hungh. Yie oix yangh gan Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic nor, mbuo za'gengh duqv laengz liuz, mbuo gengh oix zuqc wuonv yiem mbuo laengz nyei dorngx. Mbuo gengh oix zuqc souv dingc faix fim Saadaan haih dorh haaix nyungc daaih nduov mbuo, bun mbuo nyei hnyouv pien mingh. Hnangv Baulo gorngv mbuox ndon wuov Ko^lin^to jiu-baang nor, yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Yie laengz bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Mv baac yie nzauh heix Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov. Meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Meih mbuo ziouc hnyouv pien mi'aqv. Ni, hnyouv pien mi'aqv. Maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv nyei gan Giduc. Maiv ziepc zuoqv gan Giduc weic zuqc zuqc nduov hnyouv pien mingh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei siang-mbuangz. Jiu-baang benx Tin-Hungh siang-mbuangz, benx Yesu siang-mbuangz. Yesu benx siang-laangh. Liuz aeqv, duqv dingc ziangx mi'aqv. Siang-mbuangz horpc zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv bun siang-laangh. Taux dorng jaa hnoi, mbuo gengh duqv bieqc gapv huon, za'gengh maaih njang-laangc nyei siang-mbuangz zorng jienv mbopv baeqc nyei fungx bun siang-laangh, benx jiu-baang buangh Ziouv Yesu nyei hnoi. Mv baac nzauh heix mingh mv taux naaic, hnyouv pien mi'aqv, maiv cing-nzengc aqv, maiv ziepc zuoqv hnyouv aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh qiemx zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh gan ninh. Tin-Hungh qiemx zuqc souv wuonv nyei mienh gan ninh. Yietc daaih, hnangv haaix nor souv wuonv? Nqa'haav laai, Ging-Sou mbuox mbuo, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei yietc zungv mborqv jaax wuov ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih souv duqv wuonv. Hnangv naaic mborqv jaax nyei wuov ginc, mbuo hiuv duqv maaih njoux en benx mbuo nyei muoc, zoux horpc Tin-Hungh, zoux mbuo nyei hlieqv-jaqv buangx la'kuotv. Liuz aqv, maaih wuov zien leiz benx mbuo nyei houx-hlaang. Liuz maaih sienx fim zoux mbuo nyei torngv-baaih. Liuz maaih zunh kuv fienx zoux mbuo nyei hei daapc. Liuz mbuo maaih Ging-Sou benx mbuo nyei nzuqc ndaauv. Hnangv nor mbungh ziangx haih souv duqv wuonv, haih doix-dekc mienv nyei hungh. Baac yiem deix yietc zungv hei nzengc, loz nzengc fai waaic nzengc, mbuo nyei wuoqc ginc maiv haih beu mv duqv mbuo, mbuo mv haih souv wuonv. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux yietc zungv benx torngv wuov ndaangc maengx nyei jauv, mv maaih torngv nqa'haav. Mbuo Giduc mienh oix zuqc benx borngz mingh wuov ndaangc nyei mienh, mv zeiz tiux, zeiz วิ่งหนี. บนสวรรค์ทั้งชุด ไม่มีอะไรป้องกันทั้งหลัง วิ่งหนี ถูกสอนยิงตายแน่เลย Hnangv nor aqv. Mbuo zuqc benx souv wuonv borngz mingh wuov ndaangc nyei mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Jiex daaih, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux waaic sic, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov. Oix zuqc faix fim. Hnangv nor souv duqv wuonv oix zuqc faix fim. Giduc mienh, Tin-Hungh naamh nyouz oix zuqc duqv faix fim. Maiv bun zoux waaic sic mienh nduov mbuo. Mbuo oix zuqc dorh zoux waaic sic mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnamv, mv zeiz bun ninh mbuo nduov jienv mbuo mingh zoux waaic sic oc. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv duqv naaiv deix sic hnangv naaic. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo, gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Mbuo wuonv nyei ih zanc, mbuo maaih wuonv nyei hnyouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv faix fim, bun waaic mienh nduov mbuo nor, maaih norm hnoi mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ih naaiv nyei mienh mv bun wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Ih hnoi maaih wuonv nyei mienh yiem naaiv camv nyei. Mv baac deix hnyangx, da'faam hnyangx, da'feix hnyangx, fai taux Yesu daaih nyei mbu'ziex dauh wuonv nyei mienh dongh wuov mbuo buangh Yesu, jangx taux mbuo ganh nza'hmien buonc naaic mbuo ganh. Jiex daaih, oix zuqc hnangv mbuo nyei ziepc zuoqv nyei gorx-youz nor, yiem Laauc Yaangh 12 zaang 11 yiemc. Hnangv haaix nor ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gorx-youz hnangv nor? Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh Pa'ki Yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh zoux nyei, longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Oix souv duqv wuonv. Da'yietv, oix zuqc longc Pa'ki Yungh dorn nyei nziaamv, Yesu nyei cing-nzengc nziaamv, zanc-zanc zaah mbuo ganh nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih haaix nyungc maiv horpc, tov Yesu cing-nzengc nziaamv nzaaux mbuo, mv bun Saadaan haih gox duqv. Ninh gox mbuo gorngv meih waaic mi'aqv, meih mv lamh longc aqv, Tin-Hungh mv longc meih aqv, meih gunv caux jienv yie mbuo zoux waaic duqv aqv, jiu-baang nqemh meih mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih hiuv dingc Ziouv Yesu nzaaux mbuo, mbuo duqv nyiemc zuiz liuz, goiv hnyouv liuz aqv, ninh gox mbuo mv duqv aqv. Yie sienx Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie aqv. Liuz mbuo zoux zingh ginx, longc mbuo zingh ginx nyei waac, hnoi-hnoi zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu. Maiv daan gorngv hnangv, yie ziangh nyei maengc yaac ziangh dengv Yesu, ziangh nyei maengc yaac zoux zorng-zengx taux Yesu nyei qaqv, Yesu nyei lingc. Mienh oix buatc Yesu nyei lingc, mangc haaix? Mangc yie. Yie haaix nor hingh mienv, hingh zuiz, hingh Saadaan, hingh gorngv-baeqc seix hnyouv nyei sic, souv wuonv yiem Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, mangc ninh. Mbuo dauh dauh horpc zuqc gaamv gorngv gorngv mangc yie. Yie benx zorng-zengx. Tin-Hungh maaih qaqv goux duqv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, hnangv Tin-Hungh goux yie nor. Liuz aqv, bun mbuo benx wuov dauh hinc Tin-Hungh nyei qaqv bun mienh duqv buatc. Jiex daaih, aengx daaih taux maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei Duqv yie mun haic, yie mv zoux aqv, Tin-Hungh nyei gong ni. Doix-dekc yie, yie zoux duqv ndongc naaiv kouv aengx gorngv yie mv buatc yie nyei qaqv, mv buatc yie zoux nyei gong. Yie tuix bouc, yie mv zoux hnyouv naaiv mingh, yie mv mingh leiz-baaix aqv naaic. Dongh naaic nyungc mienh siev maiv duqv. Daan mienh gorngv joux mbuo hnangv mbuo zuqc diemv duqv. Naaiv nyungc mienh maiv haih souv wuonv. Zeiz fai? Mbuo buatc nyei fai? Zoux gong, Tin-Hungh nyei gong zoux mingh mv duqv. Maaih hnoi maaih dauh gorx nor heuc yie, Fin-saeng aac, yie tov cuotv wuov mbenc singx hnaangx aqv. Zoux hnyouv, mv douc hnoi yie haiz hnyouv mv henh. Aa yo, nyungc hnangv naaic yie cuotv Tin-Hungh nyei gong lauh aqv haah, youz aac, gorx aac, yie mv baac hnyouv henh ziex nzunc naaiv. Sienx zoux Tin-Hungh gong zoux mv zoux yiem hnyouv henh fai maiv henh? Hei nyei fai? Mienh muoz hei nyei fai? Souv duqv wuonv nyei fai nyungc mienh? Hnangv naaic, Tin-Hungh qiemx zuqc souv wuonv nyei mienh. Dongh wuov, mv zeiz gorngv corc diev duqv mienh hemx hnangv. Ninh corc benx, oix zuqc benx dongh wuov maiv korv-fiqv maengc weic Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh cingx daaih haih souv duqv wuonv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh ziangh hoc nzengc oc. Maaih deix gorngv zunh doz naaic zuqc 30 นาที naaiv jiex ndaangc nor maiv oix muangx. Naaiv za'heix mbuo mv oix muangx, doix jienv naaiv hmuangx, luqc aanx yuoqv nyei ziangh hoc, ka'qiex beqv ziangh hoc, longx dangh mv duqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh qiemx zuqc wuonv nyei mienh. Tin-Hungh qiemx zuqc wuonv nyei naamh nyouz. Yiem norm wuic naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac tengx mbuo haih wuonv, gauh wuonv jiez daaih ba'hnyangx nyei maengc. Yangh naaiv mingh wuov hingv weic zuqc aqc jienv mingh, kouv jienv mingh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh dongh wuov hnangv Ging-Sou gorngv nor, wuonv nyei, Tin-Hungh longc duqv nyei. Tin-Hungh jiu gong aqc nyei gong bun mbuo zoux duqv. Tin-Hungh bun mbuo haih liuc leiz camv nyei jauv duqv. Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh yiem faix nyei sic, wuonv nyei yiem faix nyei sic, liuz mbuo se haih zoux duqv hlo nyei sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Bun mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, tov jiu Ziouv nyei waac bun yiem Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv dauh dauh, tengx yie mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv Ging-Sou nyei waac, liuz aengx hnamv Ging-Sou nyei waac, liuz aengx laengz zingh Tin-Hungh weic duqv haiz Ziouv nyei waac, liuz haih dorh nzuonx mingh eix jienv zoux, mv zeiz gamh nziex, Zaangc Diex Ziouv aac, mv baac dingc hnyouv, wuonv hnyouv, yangh naaiv mingh yie mbuo yiem weic Tin-Hungh, aengx oix zoux weic Tin-Hungh gauh camv jiex daaih wuov, aengx gauh wuonv jiex daaih wuov. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh yaac mbaix buoz laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Oc, da'yietv norm zunh doz souv wuonv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo hnangv haaix nor zuqc souv wuonv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz aqv, hnangv nor tov jiu tong deix dien fienx oc. Gorngv taux da'yietv oc, maaih haaix dauh nyei nyaanh bei yiem wuov maengx nyanc hnaangx nyei dorngx oc, โรงอาหาร oc, butv zoih haic oc, maaih gauh liuz 140 บาท. O, wuov ประธาน gorngv ninh nyei oc nor. Hnangv nor mbuo mv bun nzuonx oc, wuov dapv gorngv gaang oc, dapv bieqc wuic duqv. Gorngv jatv nzaaux. Hnangv nor nor se laengz zingh oc. Hnangv nor nor da'nyeic kang se oc, yiem naaiv wuic mbuo maaih i dauh tengx mbuo yiem naaiv goux mangc gorngv taux haaix dauh m'nqorngv mun fai oc, haaix dauh zingh. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie nor